Of all the wonders on earth, and of all the mysteries in heaven, it's you, it's you, it's you that I give my heart to. Yes, of all the wonders on earth, and of all the mysteries in heaven, it's you, it's you, it's you that I give my heart. Alleluia, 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 alleluia.
na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Palapa Samoa, Pasulo, we know Funga Anga, Mangalo Milo, Leo, I say, Funga Tunu to Bele Malama, if Polipuini, Wille La Palapa, Ole Matapo, Ole Abema Papala, eh, Pasino Tonula, Bestele, Almaito, Male, Palele, Pai Ponaitanga, Tawanga, Luele, Paola Tanga, Silly, Esela, Oe, Tinelo pa mo talo pa so why all the time can see I know if I'm all si mai atu ana ayale sabili ale so nemo ai tell ya e mana tu ai na te pula te mata mo na vai na le afaina tal ne ya vai ina Savalia tu ile awa life ay talinga ipa amatalanga Kapia angelu e ia pa ia mi yo le anga se muli ane o mawa pato amanga lo mai sai ta fa inga ta ai ta la se ita ya antu la isu paila ngai semanga o e amata mai tu wa ye o le pala abanele su mali e o le anga sala na pai ai Salamoia so mai ole tai que se ano e fa mal si mai pa tu ana e ayale sabili ele ai so nemo ai tau ya e mana tu ai na te pula tana te mon na vai na ya faina tau ne e vai ina oi papalofi Manos yuso Walu sa salpo ya soile imaliela valo pinangalo Aya elai lo ai pa amsino kersiano Ata peta wile langi etu tangi awe mai ai opa awe Mama lo Sauya lo soe ole ala pamunile boy I love moi awal ma mo temi sili on the side ili se me ai to my so I all the time que se ano e va mal si mai pa tu ana e ayale sabili ale ai so me mo ai so ya e mana tu ai na tu pula tanga to mo na vai nga le afaina Fire ina so my I can see I know if I'm all is mine Hey Radio Samoa Taslima Ivotomi Ama sei tula I mai Ba ai atu I manui ana wa bavala mai Tula I mai sei tato tali sapai Ne tai tai tama o ia nena na ia au mai
ele mau tau sanga ua mai mau atu A oai e sa tatoi tu manatu O ia le na sa leo leo mai au Malau soifua ina nei mau mau atu Tamara isawi pia Ia tau I rau tina ina manoa fulelea Nganu e tamaro sinei na tu maupea E te siri I popo I po afea Pai tonto aro na toia pio ai Ele inoa e se tasi wala tala tamai Aro pe aro sama pamaro si vai Re au au na lele ye Tula ima e savali mai Le au au na lele ye Tula I maulu pare mai Le au au na lele ye Tula I maulu pare mai Ya, o te toi whaafila I atu I lewa ma le whaaloalo I le whaafonga ta pua I le tātou atunu I le nei fo I aso sapati. Tātou au lia mai le lofa maranga le lei o le tātou tāpa au sidi le langi. E le manatu mawalunga, ya ua maua sina teimi e whapena fo I o na whai esi na marolonga. Ya, le ngata fo I leo le aso e whapena o na whaataua. Ia ma tātou wanga I ai tātou te whaafo I le vi inga ma le whaatai le atua. Talaia ia whai tutoa na malumalu tampuai. Ia ma tātou fale ma tātou whaafo I le vi inga ia teia. I lona lofa ma lona angalelei. Whai ei o na tātou toi au lia mai. O le nei aso sapati aso Samoa mua le nei o le nei masina. Tātou au lia mai le lofa ma le angalelei o le atua manatu. So se fanta whai taulanga I le nei aso. Sa tofu lama fo'i ia ma se mea tāua, le ngata fo'i leo se mea o ngā. Ia pei ona tulei mai whafonga wan au au na whaafia ngainga. Le upu fola le atua pei ona toma tau ai o tātou wola wha le nganga. Meise o le whaamalo si e fo'i o tātou nganga. A o tātou iai le tātou savalinga I le nei fo'i tausanga lua oro lima. Ia e fo'i niso I kalesia e te itasi o lātou sauninga. Niso I kalesia e whaila mafo'i o na whaawau pēa le te ilua o sauninga I le tae ao ma le awhiawhi. Ia manisi fo'i o lātou olo iai nei porkalame wha ngā solo, porkalame wha tātitia. Ia pei o na masani ai, o le vi inga la le nae wha fo'i le tamau I le langi. Ia ilo nā lofa mlona anga le leo I lava fo'i na tātou iai le vaitau. Lolo wā o tūlango whesoa inga. Ia ma mea tutupu le nei soifuanga. Ala ise mea tātou te popole ai o lo soifua o le atua. Ia o ia nā te sila fia mea umalava. Ia no manatu lea au maia ia
le upu fola le atua pe ona whaafonga iei le tātua tunu u le tai awa na leila a maise o le afiafi o le so e whailea ma upu tomu o le tātua ngaluenga i le nei afiafi le ngata whailea ia o se tatalo pe ona saunia e ana au na whaafeangainga le nei aso o le tātou le nā taimuanga i lumo le atua ia pe ona iai lona so sapati le so ia ua fofoi le whaafonga mai ma lau silsila mai le nei afiafi ia u whapena foi o na suitulanga i le sunga i le nia o hao ia teito taloto noa tutungia whale ainga le ngata foi lea tutungia whale kalesia pe o na iai le nei aso sa pati au fifia lava foi le loto ma le nganga o maua foi le nei aso sa ia tātou te mafutai foi ma tātou whaalongolongo i porkalame pe o na patino i le aso sa a maise o vi inga o le tua ma pesenga whale nganga se taimi ia whapena o na whataunu mai ia na au na whawhiangainga mo le upu fola pe o na masani ai ia o tātou le nai le nei a fiafio le aso manatu lea la tātou o le vi inga o le tua mai le kalesia e whaka sa tanu ngā manono ia o le tātou saudi ngā lotu pe o na iele nei fuwanga o le fiafi ia manga le lei atu le tua i le whaafonga mai le tātou tenu i le nei fo i aso sa.
Ole e kalesia e whakasa mai tanu ngā manono. Ia, mavi inga ngā o le atua pe ona mata toile tātou por kalame le nei a fiafi. Ia, ma le pese le nā o oe o le tupumoni. Ia, e aona tātou wifo ma tātou tau puai. Ia, i le silisili ese o le atua. Ia pe ona i le nei so i fuanga. Mana ia upo le pese pe ona ia. Ia o le malo. Mai o le malo e mamalu o le malo e pa ia. Ia na tu fesili leo tātou mafau le lalo langi nei. Pe iai se malo e whaatusa tusa i le malo i le langi o le tali whaingofie e le ai. Ia le ango le malo le langi le whai mai upo le pese o le malo e mamalu ma le malo e pa ia. Ia tālo sia. Ia iai se atu nuu le nei lalo langi. Ia e mamalu ma pa ia e o arka ko tunu e le o mamalu e le pa ia vivi ngole tu ole dei foi vanga le fiafi o follow from fatalo for le tanto por kalame male tu ole radio Samoa se furlima iva tolu amo meto tisi mai manono. E kale sia meto tisi mai apoli mauta, ma le pesele nao le tongi le mai api o ne ili tātou por kalame le nei vaenga le fiafi. Ia, ina ua luas furu minute le o te aili tu laiono, se iau wha whailoa i atu i antaika maujeng le mafuta mai. Ia, le ngata fo lea peniti vai atina le mafuta mai. Wha whetai a mosa i lunga le tātou YouTube channel lo whātu wha whetai a mosa mai melpone au se tālia. Whamamoe sa manuia le nei aso sa panti fufuanga meisu sauni ngā lotu peo na yei tātou. Mamoe tau pa u whaatalo whātu whaateli whaatasi mai manu tai whaasao soi fuamaruia upu tāua le au pepe le soi maumai le tātou por kalame mālo le soi fua whaateli whaatasi mai ile nei fo ia fiafi male tātou tautua. O se vainga le tātou por kalame ma le whaanga solongo le nei a fiafi ia wa yei tātou le teimi le nei o le tāo le whaanga solo atu nei a tātou pespesenga po vivi ingo le tua ile nei fuwanga le afiafi tau to lua ma le tātou o tiru ile mai ai o sauni ngā loto o le nei a so sa. Ia, se ia pa ia le luas fulu minute te aili tu le fitu le fiafi o le so
o le taimi masani o le tātou ase singa I mota ngase e so se mota ngase lava I totonu o Aotearoa le ngata foi leo le tātou tinu o Samoa ia maso se tunu o le nei lalolangi o lo baua mai le tātou por kalame o le luas fulu te le fitu o le a o whea tuai o tau e whaatalofa ma whaafelo I atu ia mamatu sina whaamalosi mo tātou a o whaatotolia I foi ngā se ngase o le tino ia pe o nei le nei so I fuanga pe o le masani ai tātou ia o le fitu fast fulu po le te luas fulu minute I le tā o le valu maua foi le avanoa ia ma le teimi e whapena ia ona whamaruia I lo aso soifua ma lo aso whanau pe a whapea ia o le aso lua le nei o Februari lo aso soifua e mawhai ona e wala mai e tau pe a luas fulu minute te ai le valu ia luas fulu minute le valu ia o le tātou whamarianga na o le aso whanau se ia tali tu le valu o le tātou porklame whaatulangaina ia o le manu malo I le opomoni ia ma le sunga I le whaafeangainga pasta titi ia salepea ma le whalitua ia tania salepea pe a tali tu le valu ia pe ona ia tātou porklame masani o le aso sa afale tu le valu o le tātou porklame o le taulongolongo ia pa sunga le whaafeangainga pasta mua vai mika ia pe ona masani ia le tautua ia sunga le whaafeangainga mua vai mika se ia pa ia le tulaiva ia o le tātou porklame o le toi whaalola le ulua ia lofa ia pe ona masani ai Fanga solo toi le townsfulu ia ona whapenale ia ona whamawai le tātou porklame ia matulunga toi le tautua le Radio Samoa le nei fo ia so sapati pi ona iai lana tautua ia matoi o falofa toi mo le telo le tātou tinu ia pi ona maua mai le tātou porklame I le nei fo vanga le afiafi whaatalo whatu le tātou porklame ia maiava ngā fatasi le mau mali tātou porklame mafuta mai takanini malorso I fomanuia maiava alofantu moe male ainga ma lia rosa pio tuia whaaptaile whaatasi mai le nei afiafi ia alofantu foi ma malolonga pio nei le nei aso sampati
Vivingo le tua mai le ekalesia metotisi whangatongo. Ia Amerika Samoa, ia pe o nei nei vivi inga nao le tua leo ke kilu kungi. I le maka uki o le kapi ango le kengele, kapi ango mai i le au kala vaule. E le tukusa la makouka. O la uka e ka whakakoru. O taito e kukusa marikengele kasi alpi ango i kai. Ia au lela e wo uta ina tu le pesele ia la fa fonga mele sunga le ia ia te toma fatu ia filoi mal nisur fa nau i Amerika Samoa ia ono nisur tutuangia fa la inga ia mafufuanga fa le kalesia ia lo fa tu le sunga le ia o mafutua ia malole aun sai fufuanga pe ona ia o ke popole le fo wali fo fi awakusia usuringia ke ere li foi fe au lefsa Fantalo fantu le tanto por kalame se uso ia kalifa ma fatu ia alieta komiti le mafuta mai le nei fu vanga le fiafi ia ma le tanto por kalame pe ona iai le nei fu vanga le fiafi ia ma le tautua ale radio Samoa se fulu lima iva tolu amo ia ma le tanto por kalame pe ona iai nana toe fa sa o tona ia tanto por kalame pe ona iai le nei vanga le fiafi ma le fa ngasoloina fama mo le talo valu ia leo le ase mai le tanto por kalame o le toi fa olola leo lua ia lofa ia se ia pa ile tula iva o le tanto por kalame o le manu malo le upumoni marsunga le fa fenga inga pasta titi sa le pea ma faletua ia tania sa le pea pe atani tula iva ia ma fa nga solo to le tanto por kalame o le nei fo ia fiafi ia o lona aso sa ia mal manatu mo runga o nasa solonga le lei lautapo inga ia sa ia nga ia to ile falesa manatu ia e tele tilo i pa o se violation tele tilo i tautalinga o le isi tina ia tele tilo i le ulu o le isi tamaitai ia ai sa e fa longo le leila va oe ia ma focus i le viinga o le tua i le nei aso sa
Vivingo le tua mai le kalesia pula fai pesa le kanana fau seminare e whaka asa ia mai le natu a siti le nao le lua o valu ma le pese ua so ona oli nei lo loto ia Yesu. E no wata se fulu iwa minute o natale o le tu la fitu si fonga ma le tutua le radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo ile nei fulvango le fiafi ia batato vivingo le tua pe o nei ai le tanto podkalame. E mori maule anganga o le pese lua tasi fa le kalesia betotis. Yesu, our Salamai,
Si fonga mantango fio le kalesia me tu tisi mai tanu nga manono manisi na vivi ingo le tua ya pe ona fa fonga mai le nei foi vanga le fiafi male tu tua radio Samoa o tanto yai ya imano longa le ngata foi le sauninga mulumulu le nei yaso sapati it was full tasi minuto na ta le ole tu live fitu fatalo fatu sina leo malo le sei fu manuia. Oh,
O le malo i lunga mai le e whakasa po lima. Ia mavi inga nao le tua pe o na iai le nei vaenga le a fiafi. A o toe whaalongolongo ma whaafonga le tātua tunu i tu a inga pese-pesenga nei ma vivi inga nei ia mai to tonu au talavaupo au whai pese e ka le si e vave ana toe tupu pe o solo ma fau i lau e ka le si e Samoa mai se lava ia e ka le si nei pe o nei ai le meto tesi ma le e whakasa i tu a inga pese whape nei. Ea, o te tonu fo i lau au whai pese matua i mamalu
ma mau popo so se ekalesia mese so se au fai pese pe o nei ai a o foi la ina fai o ngā pese e maka ukia le maka ke wha longa tu le te mina a o te sau fai i tu tono le no fōla au fai pese o le akama mai o ka ngaka ya o pese i so se ekalesia le ngata lai la o ino le taino le pese au le o ino leo walanga leo se mea fai ngofia so leo le la wo koe whalongo longo ai pese pesenga nei ma mole tuai le whaafteitele nei e kalesia le ngata le tātou tenu o Samoa ai o mai fo i tono ni usila nei o au se tālia o Amerika le mana nei o nei au fai pese pe o nei ai ia o alava ia i tu a inga pese pesenga wa iai le vai teimi ne wa tātou iai e ta ia lo ma fau i pese pesenga nei lau au talavou mai re ama se si o ka ko nga sau ngele yo se au kalavou se i vanga nai o e tele fie te alu le au talavou ia fa ko ai lo le tele ia alu le au kalavou ai e lo manatu mo bolunga o ka ko uma ka ko kele motu mai male taula sa e sau fa ile no fo le to au fai pese sa e kama le leile au fai pese sa e kenge le lei o lau i e maka ukia ia o fo i lau o loko e le ise se kukusa ma lau o loko e le lo matua le mato e kalesia ia soia o le lo makua la e fia i o le lo makua i pese ia o le lainga la o le au malu o le mako au kalavou ia soia ko kiki korungo fo o le au malu ia o le i o le o loko ia sau o le lainganga o le vaenga fo le lo le tena ia sau lo marisingo fonga so o lo mango fo ai e ko so le alanga foi ko kele ia kama o mako au kalvusa kama sen mako o vipisi ko kele ai sau faila le lo mako le po le ale mako pese sao e kasi ale malua le lo mako le kava uma malua ko ingan mako au loku sai ia so longa winga ele ai mase ko ia inga fia so langa malu le lo mako yo ora ka ke fa pe por ko inga le wa mai langa malu malo ka kirkira ko so le o le falo mikida ya ai ua fai ilangi le fo longa sia tina ya nga mali le tina fie fa longo vivi ingo le tua fa talo fatu anina fa lili amanta tua longo fa tele fa tasimai sara la salo le ngata foi le saini tu le epa fa talo fatu malo le sei fu manuia
Ole pese whapitoa mō nei tina, ia pe ona langi ina mafofonga ina le kalesia whakasa mai apolima. Tā ua tele ia le vi inga lea po le pese le nei whatatau mō nei tina o tina, o le pae ma le auli to tonu o ainga, to tonu e kalesia, to tonu fo i o so se mafutanga. Ioe, aia tina e auli ma wha mafolfola, a o tātou ale au kaupoe, ngā le wha mangumi a ma wha vevesi. Whaptaile tua mō nei e tātou tina. Eoi, e tatau ana tātou ola ma soifua le whanau. Ia iloa le tāua tele o siu tina ia te oe. Ia le ngata fo i lo maua le ola ma le malosi. Ia o whamanuianga pe o nei ai le nei lalolangi. Na mafua umamai nā mea ono o le alofa o le tina. Ioi. Ia. Ai, tā lofa e sei tina e na te le oiloa ina lo na tā ua. A whamai upo le pese o le tina. Ia ua sili lo na tā ua. Nai lo o so se isi lava mea. Ia. Tātou tilo fo i laile. Inga luenga wha le tina i to tono so se kalesia. E se asa i se kalesia e te ufarisase tama. Ewa. A wha pe fo i maua se teimio le tama e so soani le tina i te wino le farsa. Ia se asa e wha i awhi alu le tama e te farsa. A wha ftai a te o le tama pe a wha pe e te so soani i le tina. I le te wino le farsa. A wata ua le vaenga lea. A tatou wa ai nei ngaluenga tina i to tono le kalesia. Te wino le farsa. O lea lava le tu ai ngasi kaili e fai to tono le farsa. E ke aruaku i le tae ao le aso sa. E te uru fale le malu tau pa i le tu. E maka ukia no na matango fie. Ia. Whamai upo le peso le tina o le pae ma le au. So se mea. E polo fesa i le tina. E oi. Whapela e te lo oiloa le ta ua te lo lo tina. Ia, o te manao ia te oe, ia e iloa le tā ua o lo tina. Ma o te manao fo ia te oe, ia e iloa le alofa o lo tina ia te oe. Lo te tala no le tupulanga tala vau ma le whanau langa wa tele le tupulanga ma le whanau niwa i teimi. Ia ua lato le wha tā ua ina le tā ua o lato tina. Ia na ua tau sila fia le nei teimi. Ia ma le nei soifuanga o lo tanto soifua maolai. Bo ese i tu a inga whale a onga. Ia ma mea ua iain ia whanau le teimi le nei. Ia au le tanto mai Samoa. O le ala. O le lua i le wha. O le saru lima. O le amo. O le la au. So se mea e kaua kuai. E patu ia i aka kou. A o tua tu lao le vaenga le na. O ka se manaia. O le taunu unga. O lou o langa. Ia ua tātou mai lai nei. Ia e kau whaala ku le saru lima ai o sorka mai kiki kango le kelefongi ma vili le kas. Ai o te manao. Ia o tau le tupulanga ma le whanau. Ia o tau loa le tā ua tele o lautina. Whaftai le tua mō nei tina. Alofangia le tua maua le tau malosi. Ia maua o tau mawhauwhaunga le lei. Ia awala wa fo i fuanga. Ia ma porkalame pe o nei ai. Talo fatu ia whalenga tuila e pasione ete le mafuta mai siaro i Washingtone. Whaftaili whatasi mai le nei fuivanga le fiafi. Ia, le ngata fo i lea talo fatu ia mai ava ngā whatasi le mafuta mai. Ma lor sui fu manuia. Anina whaalili whaftaili whatasi mai i oe Sarah La Salo. Ia alofa tele mo o tau le ngata fo i lea talo fatu ia Amanda Tualongo. Le maua mai le tātou porkalame le nei fuivanga le fiafi. Ia ma le tautua a le radio Samoa se fululima iwa tolu a mo. Wa manatu lewa taunu mai le tātou porkalame. Ia i le teimi masani pe ona whaaturangaina. O le tātou a se singa i mōtanga se ngase pe ona iai. Le tautua le radio Samoa se fululima iwa tolu a mo. Ia mai a le tātou penselea. Ia ona ua sia lo leo nisi ono fuanga. Ia o tangata mātutua. Le ngata fo lea so se motanga se ngaselo e whaafonga mai e le vanga lea fiafi. A whapeo e maua mali tātou porkalame. O lau te talo mali tātou te talo. Ia ila na whaamana longa mo tātou umalava. Ia o lo o whianga i mamai o le tino. Pesala nei moto.
O te moa I whaatalofa ma whaawhelua I atu I nei ta māma nei tina mātutua pe o na maua mai le tātou porkalame. O le taimi whaapito o le tātou wasi singa I mōtanga sengase. O lo winga o lea porkalame o se tātou whaamanosi ia le ngata fo I leo le asia o tātou a o whaata o toli ai ia pulu o to whanga le ngata fo I leo ngase. Pe ona fea ngai matatou I le neiva I tau o le soifuanga ua tātou iai. O le amo mua no o asia ia nisi o le tātou wa tunu o whapenaona sa ili tonga fitinga mai to tono le neia tunu. Manisi an tunu e ese mai to tono ni usila. Mautou tau mai le neia tunu ono o le sa ili se tonga fitinga ina ia toi whaafo I lo malosi le mea pe ona iai. Wa le tele o aso ma le tele o tausanga ma le tele o masina sa whaototolia I o ngase o le tino.
o lau te talo whaatasi ma le tātou te talo i le atua ia whesoasoni atu i lo ngase ngase. Ese umai tu ai ngase ngase pe o na iai tātou. Au le upo le tusi, a whaapea e mawhai o na whaasavali e le atua le pipili, whaatautala le ngungu, whaapopula fo i le na tau aso. E whaapea na fo i o na whaia e le atua mō tātou, pe a tātou tali tonu ma le whaatua tua e mawhaia e le atua o na tali lo tātou manao. Angala leile atua li sa ili ngā tonga fitinga ili nei atunu. O la se teime e whapena na wha tonu ina ai ta o tonga pe o na iai ma nisio fuafuanga o le tatalo i le atua ina i efso soani atu mo oe. A meisio nisio i la atu whapena ia o na sa ili mai le nei atunu se tonga fiti o ngase pe o na iai. Whamaruia le atua i le whaatasi mai le nei atunu e ala i sa ili ngā tonga fitinga moro ngase. O nai tama, o nai tina, tupulanga tamba mateine whapena le whanau. O tanto iai to tono le nei atunu manisio atunu. Ono le sa ili ngā manuia e ala i tonga fitinga. Ina ia toi whaafosia lou malosi, whaafosia leola au ale mafutanga ma ainga ma whanau. O ina to umala ua i to tono le nei atunu e ala i le sa ili ngā tonga fitinga o le pesa le nei. Ola i wawenga e alofa Yesu i ate oe.
alofa Yesu ia te oe Wa madua o ia ona o atatou a mioleanga Wa momomo o ia ona o atatou sol tulafono O ile tangata kale mari ai O le halo le tua soifua Ele ai lava se tasi alofa e tusa malona alofa Awa watu ina atu e ia lona ola E suia yana wo Hallelujah Se oia Sauva ai Ilona tau tau mai Ua tafe toto Ai ona fofonga Ua lafoa ilona ola Elofa Yesu ia te oe Elofa Yesu ia te oe Elofa Yesu ia te oe Ia souma E ala le nana maliuai I lunga kale maria Ina ia ona le tagata ngasala Ina ia ona le tagata ngasala Ea ole si fonga mantango fiele na la fai pese le ola I vavenga ia na taina atu e walofa tuai mo ilato umalava pei ona ia isi ngā mai to tonu le tātou atunu nei ia manisio atunu upe ona ia se ilinga manuia e ala I tonga fitinga ona o ngā se ngase o le tino. Se e mai le tātou a se singa ma le tātou whaatalofa ma le tātou whaafeiloai ia I le mota ngase a tangata mātutua I so se no fuanga lava I to tonu o aukilani nei o nai tamama nai tina o pula la ngoto lo nato soifua lo maua mai le tātou por kalambe le nei a fiafi o le tatalo le tātou por kalambe a meise le tātou a tinu anga le lei foa I le malosi a meise o lana wha malolonga mo o to umalawa e ei foi nisiu tamama nisiu tina e maua foi a vanoa e a ngai ai o lātou mota malawa to maua I le mafutanga manai whanau ia ona to e a ngai foi le I to tonu o motanga se ngase o tangata mātutua pei o na masani ai. A vea ia tonga fitinga li I matamaitai fo mai ia o lo vaia o tou ia e whaile ma awala o le whaasilinga malosi. Toi whafo ia tule o la male soi fua manuia a maise o le tātou tuli vai ma le tātou tatalo I luma o le atua. Ina ia feso soani lou ngā se ngase pei o na iai le nei fo ia fiafi. Ia, ngale lei fo I le atua I le whanau a whapeo lau mata whaioi lea ma o le tātou mata whaioi o le tātou a ngai a sia nai o tātou tua a. Ia manai o tātou mātua. Ia awane ngalo ia te oe ou nā whaamanuianga mai le atua. Eoi, ina ua hawhea I mai mga se ngase o le tino e lema whailawa. Ona ave e sia se iota. Ia o lona alofa. O lona ngalelei. Ia I tātou o le whana. O le melea e au. Ona tātou to e tausi ma le whaamaoni ia I lātou. Ngale leila tua ia mo to umalawa I so se motanga se ngase lava fo I to tonu au kilani nei mai se lava fo motanga se ngase o nai tama ma nei tina ma tutua ia pe ona maua mai ele tato por kalame ngale leila tua mo o to pesele nei ia wa saudi mai le sunga ia pena nai le malu pena nai ia le fita roma ia awina tu mo e mawai so fa silinga malo se le ngata fo ile ia o le tātou le nā te talo I luma o le tua I lana whaamalolonga ina ia maua mo o tau le nei a fiafi. I le aso na wha sa tauro ai le ali na o langona le leo le tangi loi mata malingi
tau whai tangi tui Le ipu ua si itia Le areto le a ua tofito ofi E ui o atu o se fita fita roma Na sasaya te ia Aina o la mona Se mamalu inga ese Tau le mawhaina o talia Na pongi sa le langi Ina wa alanga Lo utama talia mai lo Wanganga Na uiloa Ole alo le tua Le na tangata Na pouto atuli Na whaabau Ilona satama Saunia ikorobota Foa imai luna ola esui hailo upolonga Wale o tupe ma'auro o ma'a taua ole la lolangi Hai ua abea o ia mabononga Ina ia taola Oto atuli na whaabau Ilona satawa O le tātou porkalame o le tātou asia singa I mōtanga se ngase pe o nei le nei teimi whaapitoa. Ia pe o nā whea le tātou porkalame mōtanga se ngase o tangata matutua I so se no whanga o Aukilani le ngata fo I lea
no tutua oi pe na maua mai ai le tatou tautua i le nei vanga la fiafi. Se mai le tatou porkalame tatou whaatalofa ma whaafeiloai ia inai o tatou tangata lo whaapena o na whaatau tolia i mo tanga sengase e le ngata i miro moa e le mamawa kua mai ia whaapena no shoa o au kilani ia watu inai Waikato ia manisi no fuanga o lo whaapena o na iai ia na ia tātu tangata mātutua i le nei fuwanga le fiafi le ngata i tangata mātutua nai tupulanga e o i nei whana witi pe o na whanto o tolia i ngase mamai o le tino o le no fuanga lea so se mo tanga ngase lava ma so se fale mai lava se a fie se alu iai ai wana ingalo iai tātou o i o le mapusanga o tātou pe aho o mai teimi whainga tā o tātou ngase. Ai ei le teimi e te alatu le fōmai, whamai le fōmai, le tātou tatala noala. E le ngase leo le kāne savane le whaafonga le atulu, manisi ngase peo ni, ai peo le ngase lea. Ua tele lo na toa tu ngai le nei teimi. Mea ole me manino lava. E te le fia whaafonga ma e le fia whaalongolongo. Pe alu atu e whamai le fōmai. Wakau mai o mai le umi e te soifu ai. O se taimi pito i sili lena, o na whaingatā mo oe ma siau ainga. Ai whaatupula ia le whaingatā lea, pe a whaia ia te oe le tūlanga o le popole. So o se taimi lava e te whaalongo ma e whaafonga ini tala whaapea le whainmai, a fōmai. E manino lava e o solo popole, ma o solo fefe ia au aise ai o nei ngalo ia te o lo soifua le atua na te silafia mea uma o le atua foi o le foma isili o tātou tangata i le tino atoa maleanganga e ei foi niso i tātou e te lefia whaafonga ma e te lefia whaalongolongo ini tu ainga whamatalanga whapenei e a mai fo mai. Ona o lea, o le tele o lau teimi, o loo e fia maua le malosi, e te whafsanga i ai i siau whanau, siau te o lua, o na iau mātua, ma lou ainga. Ai o le te talo i le atua, ma le tātu te talo i le atua, yaso whai pia, maso whai so, e le ai lava se mea whaingatai a te ia. O le tūlanga lalena, a whapeo e whaafonga mai so mautanga se ngase. Ua sia le tātou porkalame o ele nei a fiafi. O a mai lo whaatawhanga se ngase. O le te talo i le atua, ma le te talo le tātou porkalame. Ia iai lana whaamalo longa mo o tō uma. Nai ta mā o nai tina, tupulanga tala vau, a maiso nai whanawiti. Ia iai le anga le lei o le atua mo o tō. I le whia ngai e o tō ma mai o le tino. O le nei vai tau o le tausanga. Iai lana whaamalolonga mai e tātou si ta ia. Whautuanga mai a lii ma tamai tai fō mai. O i lātou ua tu ia ia le atua le tō mai ma le ata mai. I le wawa ai o le soifua maloloina. Samoa lu siu whanua. Tai o no le nei Ua whaingata ele mawhai O na o minu Ai aua Ne I whai o uroto Ai a whai a
Whaatalo whātu le tātou porkalame ia tawa I vale pe se whea le maua ma le tātou tautua. Le ngata fo ilea la lau tau e wha, pepe tuli ma lo le soifu manuia whaataile whaatasi mai e le tātou tautua ma le tātou porkalame pe o ne iai. Ia le tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo. Tanga loa tu manuvao ma lo le soifu manuia whaatalofa ma whaafilo I atu le nei a fiafi. Toa vau ese ma lo le soifu manuia whaatalofa tu fo ia sesa tiutala le mafuta mai I kankuli penui I le nei fuivanga le fiafi au se talia. Whaatalofa tu fo ia whalenga tu ila e pasione ete ma lo le soifu manuia ia ma maiava ngā whatasi whaatalofa tu anina whaalili ia sara la salo ilanto uma pe ona maua mai le tātou porkalame ma le tautua a le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo ma le tātou porkalame o le nei fo I aso sa pati. E eile manatu maulunga sa solonga le leima manuia a lauta po inga I le nei fo I aso mai le tai ao ia whaatasi fo I ma le tele kalesia sa whaia I le whamanatunga o le nei fo I aso sa momua ia ma le tātou porkalame pe o nei iai. Ia manatu fo I sa e tango fia le tino ma le toto le tātou ali I whaola ia awale a ngai atu lumo le tātou sa valinga ia vea lea ia o se whamano si au mo tātou a o tātou iai I le soifuanga nei e tumu I whita ma whitauli o le nei soifuanga. Se ma le tātou whaatalofa ma le tātou whiloa ia manatu le tātou whawhirai mulumuli fo I lea nei mo ngase pe o nei iai ia I lato maua mai so se tafo le nei lalolangi Amerika au se talia so se tete lava foi ia ono whapena o na maua mai ei le tātou porkalame o le tātou wasi singa I mota ngase whantano whantu le Radio Samoa au kilani New Zealand mo o te umalava ia ma tulanga pe o na iei ngase o le tino I le nei vai tau o soifuanga ua afiai ia o manatu maulunga o le staia lava foi ia o whātununga le ngata fo lea o nei vaenga mai ia li mata mai tai fo mai ina ia sui ai le tinga I le toi whafoisia o lo malo si o le tino ia ua maftanga mainga ia manai whanau pe o nei iai. So se tunu lava lao le nei langi lo maua mai ei le tātou porklame I lantou uma ia e tutono mautanga singa se whawhiloa I ma whaatano whatu le tātou porkalame ma o tau malava I le nei fo ia fiafi male tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Soliveta kurene pese atu mo o tau ia pi ona maua mai le tātou porkalame I le nei ia fiafi. Oia I le file I puapuna Oia I le file I whaingata O Yesu na apa mai Kona a alofa Amataitaya Tua uile sa olotonga Lalolangi uatumu I puapuanga Male tele mai o whaingata O Yesu na apa mai Ona a alofa Amataitaya Tua urile sa olotonga Oia I le file I puapuanga Oia I le file I whaingata O Yesu na apa mai Ona a alofa Amataitaya Tua uile
Pea o se fatu na tanu mia ai ua leola I le tele o lutia ai na ua suluvia o le malama lama ani ia le li o umoe moe ua matala o iai le filemu I kua puanga o iai le filemu I whaingata o Yesu na apa mai o na alofa a matai taya tua uile sa olotonga Ioe e monia lo o taola I pua puanga Ai ole oli oli sanga e tuku pea Awane I o tapo ole I matani Ola si fonga mātango whiele nā sunga ia suliveta kurene na walofa atu ai mo le tātou podkalame ia I lato umalawa I fafo atu o New Zealand nei pe o Australia ma Amerika ia pe ona whaototolia fo I mota ngase ia ona o ngase pe ona afiai Whatalo whātua atawa I vale pe se whiele pe mai lo mafuta I mai te koma I Amerika ia whaatalo whātua atawa I vale manatu tau aso to na ile nei pea ia lo whātua mo oe male ainga whaaftaile whaatasi mai le tātou podkalame manatu lo iei le anga le lei o le tua le soifua meise podkalame whaanga solo I tutonu le atinu ia male ainga lo whapena ona whaatasi mai Milo le leisi wao fesolai whaatalo whātu ma lo le soifua maruia le ngata fo le whaatalo whātu ia tulai efa lua manu le mafuta mai manreua le mamawa toa mai nei whaatalo whātu tulai Margarita ai tu malor se fumaruia le mafuta mai Amerika Samoa whaaftai le whaatasi mai ia I le tātou podkalame alofa tele atu mo o tau le nei vanga le fiafi ia o le atu inatu le vandole le tātou tinu pia whaapeo iei se isi o le solo na so soifua ia ona e wala au mai le ia teau a o le taina le tu le valu ia ona se e toi leo le tātou podkalame pe ona masani ai o le toi whaolola le ulua ia lofa I le nei foi vanga o le fiafi ia ai afa pe o Yesu a so fanau po se aso soifu o le nei aso ia aso lua le nei o February lua o lo liba ia ona e wala au mai le ia teau afa pele ai ia tānawalu le tātou podkalame o le toi whaolola le ulua ia lofa pei ona masani ai le tau le valu ia fiafi te itasi o aso sa loto TK whaatalo whatu ma lo le soifo maruia whaaftail whaatasi mai I le tātou tautua mai se le tātou podkalame Ola nei foi aso sa pati sui tulanga foi le sunga le lia o ia taitu taloto ia ona olo malanga atu inisio fufuanga whalainga I le nei foi vai aso Yesu
O nei pesepesenga whalenganga I le nei fuwanga la fiafi ia mai le Kalesia Worship Center ia mai mangele pe ona yele tanto proklame ma le tautua le Radio Samoa se fururima I vatolu a mo I le nei fuwanga la fiafi. Lua minuto na tale o le tu le valu, tale tu le valu o le ngalo ia te o le tanto proklame ia pe ona masani ia fiafi aso sati tasi ia o le toe whaolola le ulua ia lofa. O le nei porkalame ia pe ona whaafonga I le tātou tenu usaunia mawhangina atu e le susunga I le toia ina a pulu raupena a pulu le ngata foilea ia o le toia ina ia to ala manufotu whaofonuu ma le tātou porkalame le na pe ona masani le tau le valu ia fiafio aso sao vai aso taitasi whantano whatu ia tawa I vale pese fea maa lo le soifu manuia ia mano fo I le wha mano losi sauringa loto le nei aso sa le ngata fo lea niso I lātou sa fea ngai mga luenga wa o le nei atunu ma le nā tunu e tau mawai ia niso I lātou e ngā lulue I aso sa I fo niso I lātou e maua le avanoa ia wha penao na siasia tuai ma wha fo I le vi inga ma wha tai le tua ina ua mai ale telo fea mga luenga sa fea ngai ai o le vaiaso matulanga pi ona iai whantalo whatu a Peneweta malolo se fu manuia fa tele fata simai fa maniatu le aso fa nau o siana Quensan o Peyton Kilemete tanuvasa manaya lo na ingoa fa maniatu iai ia ona grandparents ia mona matua malona ainga ia ile nei afia fi manuia tele lo aso so fu am lo aso fa nau usimai lo fa fonga o se fa poponga le tanto por kalame o le toi fa olola le ulua ia lo fa. Ia o te manatu e toi ofo alofa ma toi whatalo whatu fo I tātou mawhtanga ni nei tu la fiafi o a sata I tasi pe o na whonga I nātua le tātou leo roa vea ma tātou whaleo tele leo ia po le whainga o tātou masini a wale tā ua lau tau whaafonga ma le whalongo nei porkalame umata itasi ala tu ia fiafi ia e whaatalofa mau whalofa atu ma whape atu ia manuia le whaafonga ia matapua inga fo ia a ofenga iai fo I le nei ia fiafi te manatu sa maua ni sa uninga fia manuia le tato iai fo I masina wa lua masina le nei tausanga ia vi ia mawhaftaia le atua I lona anga le lei, te manatu I sunga I whawhiangainga I punounga ma kālesia taitasi na utou maua ni sauninga manuia e ala I le mafuta mai o le atua mo tātou nei porkalame pe ona whonga I nātua le tātou le tio ia o le autu ia toi whaolaola le rua ia lofa tātou manatua pe le alofa na alofa mai ai le langi mo tātou ia ono I tātou o tangata wa tātou o ese mai di fina ngalo le tua le tele o taimi ia alo alofa mai pea le tua mo I tātou ia so oma ia whātalo whātu fo I tātou le tio le sunga ia sausu seu o leo lo whiangai mat por kalame le ia fiafi ia mātou te talo ma ofo lo whātu bo au tau sunga wa ale sea no au tau sunga ia ele matango fia nei por kalame talo ia maua lo tau mano siritino ai siri langanga ia awa lava le fata wa ino nei por kalame ia sa o afia fita itasi pe ona masani ai talo foi ia ile nganga le tu le la vea ma fongo nei foi por kalame ia to ala fa o fonu ia ile anga le leo le tu moia ia awa lava se upu tato te falongo ai saunia pe tātou mo tātou whātantari atu le aso e fo I mele tātou matai. Ia whātano fo I pāango le nei porkalame. Nei ngalo o tau, ia manuia lau tau whaafonga mai. E iai le manuia le atua mo tātou le nei fiafi o le awhai tātou tatalo. Mātou whātaita mai lo anga le lei. I lau tau singa ma lau pui puinga le soifua ma le olo o tangata. E wilamo I mātou tangata to I lalo ma se sei te miuma. Ai whaaftai ta maa. E lea veo mātou whaale tonu e whai maa wala.
e puni tia ai lo alofa ma lau tausiga i ou tagata ona matou tatano lea faafetaitere lava o le tamā manatu na maua sa moa uma o loo inenei atunuu sauniga manuia e ala i le ulu fale atu i tono o malumalu whanongolongo i au fionga te porkalame nei e fiafi pei ona tuina atu toi whaolaola le rua i alofa ia wha mole mole na vele tangata e wha leo ina lo finangalo ia fo i mātou e whanongolongo ma mātou i loa le anga le leima le siri siri e so oilo mātou tua tano whaapitoa i le sunga ia sau seu seu a wā lava le wha le leia nei masini ina ia le leila utou sila mai ma lo utou whaafonga ia wā lava le finangalo le tua mo i tātou ia talia le mātou tano whaatailo whaafonga mai ta maa ono Yesu amene ia te manatu la tātou whai me whaasolo mo le tātou porkalame mo le tātou taimi ia la atu lo le tātou whai launga mo le tātou porkalame nei a fiafi whaatai ia manatu sa mo le ua se ui whale mua foi ia le sunga foi le toina ia apulu ia e whaafilo ia le pa ia ma le mamalu la silasi o sa mo pa anga masani foi ane nei porkalame o le toi whaola ola ina le urua ia lofa o le atua i lo soi fua malo wola ia polo tātou wola manatu lai le toi a fea se whaamatalanga le vai vasa foi le ua uma ona o iai le whaafilo inga le au ona nei ia aena ona o toi whaafilo i lava i le ai ngā tua le tamale alu ma le nganga sa o le atua e maalia i lau whaafonga o le atua e manuia i le tātou whaasoa ia ma o le atua fo i le mawhai ona poloka e sātani le nei au onanga wai mawhai fo ona ui mai sātani le ono wha le tonu o ni waia o nei masini o lo whaonga ina e pe ona tui le too ia le sunga fo i a seu ia sau seu ia e vi ia i lava le atua le netu la fiafi ia niso taimi e fia ngai lava mga aluenga whanongolongo mai fo i taavali taimi e maanava ia fiafi ia o le ua se whamanianga fo i mo i maa ua ia le fo o sui sema le ua le lava mai le sunga ia pali sunga fo ia teito ono tua no ama tuangia le maa alufia ia o ia ilo ai fo i le leio le so ta inga po le communication ia le fo ua whamania ina i maa ua mwhai fo ina lulu au whamania te usang fo ia male uso fo ia po le au na lo tu le fo i le tātou polokalame nei manatu lea ia usima ia lau whaafonga ta lia malanganga whaaftai na lava le a wala lo e maua mai ai le tātou whaasoa tono o whale pui pui, tono o whale mai lunga o ala te tele o whale ta alo ia o tāpua i ngā fiafi ia le a whaina tau lava ne ia wha o popo i ma manu i ila ma elemeni mahtango fio ne nei aso e peona a sunga pa ule i tu vai o le i tu papa ia i la uwhenga ruenga tutofi punonga me ka le sia ia i le aso sai lona ma lama o le a mou atu ia e alai whaamana tunga sa whita i tunga iai ia vi ia i pele tua le o tātou au lia manu ia ia le aso lona lua o le tātou fōlaunga tau amata i le masina lona lua o Februari lua hafe lua sifuru malilima tauna ia sosani atu le nganga o le tua pa i atu e pa iane pa ifo mpa i mai lalo mātou whātou waa wa atele atu ina e matua atu fo ina whaalavam whaatumu e le tua lo mātou le atu o toa ia o le atua foi soani lo tātou nau mati e whape nao na lufi wha soai finangalo maa ia le tā ua o ana fionga pa ia o le ua umona tā pātu lia te tā ia e ale le nganga whetalai o le atua soani mai ia ina nao i maa walawa ni au na le ato o toa tātou le mafuta foi male whai a onga ia i na ia susa foi pe lima na tuana i atu ia pe ona malanga atu i foi Samoa ia o le foi lana sui sema se tasi foi o ona le tua ia e pe ona ia ile sunga ia Francis Hara ia ilona foi sao ta ua le tātou polokalame nei o le tusula amawai ia se mafaufonga wha le nganga e feta lai mai le nganga o le tua e wha manuia ina i foi lau wha fonga Samoa i le neitu la fiafi mo mai le tusula perfeta o ne mia lona mata upo iwa lona fai upo sifuru mali lima e whaangata mali fai upo e lua sifuru mali tasi. O le tusi o le whianga inga tuai, perfeta o ne mia, ia o lona mata upo iwa.
o lona fai upa se fulu ma le lima, o le a mawhai tauina, fe lafo ai, ia se ia o ina mai al fai upu e luas fulu ma le tasi, manatu e oto maini nai vaenga, ia ona fa manuia atu leo le atua i lau fa fonga mai moa, po lau fa fonga maua sa moa, i le nei fo i tu la fiafi. O fionga pa ia le atua, ne mialo na ta upu e iwa, fai upu e fulu ma le lima e whangata maile, la ma ua fai tau fai upu e luas fulu ma le tasi. Na e fo ai mai fo i ate i la tou le mea ai mai le langi. I lo la tou fia ai, ma fa apuna mai ate i la tou le vai mai le papa, i lo la tou fia inu. Ua feta lai mai fo i ate i la tou teo atu, e fai mo la tou le nuu, na e si atu ai lo au, e te foa ina mai ate i la tou. Ao i la tou, ma o mātou tu mā, a la tou wha mau lunga, wha maa i o la tou ua, ma ua la tou le wha longo i au polo inga. Ma ua la tou le mawhawhai o na usi ustai, ua la tou le manatua foi i au vāvenga, na e whaia i ate i la tou. A ua la tou wha maa i o la tou ua, o lo la tou fōu vale foi, ua la tou tou fia ai, le tai, e foi atu ai i la tou ia nofo polonga. A o oe, o le atua o le wha mangaloina sala, o le alofa fua ma le alofa muti vale, e te le ngese lauto sa, ma ua tele lo alofa, ua e le la fo ina fo i la tou. Moni wa lātou whai mo i lātou, le tamai povi aulo, ma wa lātou whai atu, o lo ua tua lea, o le nā vei nāe oe ia te oe mai ai kupito, ma lātou whaia mea wha ono i tele. Ao oe, o lo ua lofa muti vale i tele, na e le tu uai i lātou i le vau. Ua le te ama i lātou le au whaani utu i le au. E taita ina i lātou i le ala. Ma le afi whaani utu i le pō e wha malama i lātou i le ala lātou te o atu ai. Foina mai fo i roa nganga le leia o ao i a te lātou. Na o le tā ofi fo i o lau mānai a i o lātou ngutu. Na e fo ai mai fo i a te lātou le vai i lo lātou fia inu. O tau sanga fo i e whaanga fulu na e tau sia i lātou i le vau. Ua le mātitiva i lātou. E le i pala o lātou ofu. O lātou vai fo i. E le i fula. Whamanuia te le mai le tua e ale le whaita wina o lana fionga le tusipa ia. Manatu sa moa a whai sa lapela ma o wha leo ina ia oni upu taitasi o leina sa whaatau ina ala le tātou tusi whaitau. Ia manatu e tō whai le tua ma i wha malama atili. A whaifoi o le nā te rua whisanga i malau tusi pa ia iaudu mawsevi ia le tua o i tātou ni tangata whaamanuia ina ala i le awhiongo pa ia le tua. Manatu i pā anga masani ale tātou porkalame ua whaingoa ina o le toe whaolaola le rua ia lofa o le atua. A na ia susana tua na ia tunei, ia e pei o le masina a toa o Januari, ia pe o le na folaua tua i fo ini fuafuanga na i ainga i fai ungo le tausanga i Samoa, ia matoe te liu ma iei foi. Ia o le sa o tō sila foi, ia le sunga le fai a onga sa fia ngai ma le tātou whaasoa. I le awala foi sa ia ki liva i nā tuai, ia le momori ina o le whaasoa ina o le upu, po le manai lilo, po le aulo le lei mai le fiong pa ia le atua, ia i pā anga a le tātou porkalame, mai so a inga mau o pele, o e fia e whaafonga, i au nanga le nei porkalame po le nei le tio i au te aro nei, o lo ngoa i turi manu ma te whae fia, o lo no pia i mau mawai, tama whanaua Samoa, e mai se o taulanga tu tofi, o lo whapenao na au mau ma te ase ono le upu fola. Ai o lo maa ua lava whaatau waa, ma le awala foi o lo fiso soani mai aile nganga o le atua. Ia na ona whaitau ina le afiongo pa ia le atua, ia ona manatu le wha malamala maina na iso a whaitau i le fisoa soani mai o le nganga pa ia o le atua. E leto e tau wha matala ina a tonu po o iaiso manatu e na o le tusio e soto leo lo fofola mai ai le urua taimi na tanoa ai le atua i lana au ona o mose.
na tu i le whengainga, i le vao le whengainga, Israelu ma le atua. Ai awane ngalo. Ole, sa uni e tu uai kupito sa nofo polonga ai e siria i le fase lau 50 te usanga. Fase lau 50 te usanga le tele sa nofo polonga ai matua umia nei te usanga. Ai ole, malanga na ta pena fa nati o ese mai kupito. E leo le manatu o le atua, leo te tō wha, ma le mai le ngā mai le atua. E leo se la ngona fo o le taitai o le nuu o Israelu e ala ia Mose. Ai o leo ngani etu le wha nati o Farao. Ua vava etu lava le tupu o Aikupito, le a whano uma ma wha umatia le nuu o Aikupito. I wha mai na aua wai etu ai e le atua. I taimi e wha ma ai e le atua le loto Farao. Ai o lo wha pe na o na tanoa le atua. E ala atu ia Mose na fai mafofonga o le langi. O le ala le na tu ua i loa, ia le mata upu mua le o le savalinga mamao mai, whanua wha ala uto afa ia, i le tonga vau matua i Aikupito se ia ona, feta lai le atua ia Mose, ona ua ela ma ua yaindi wha le tonu le o unanga Mose, fa mai le atua Mose, na ona e wha fofonga ma e wha longo i kanana, ai le mawhaiona e tu vai iai. Se taimi o iai, se manatu o lo tātou whaasoa. Ai le io ese la le whengainga, ma le nuo le atua mai Aikupito. Na matua mo moli atu le tō wha ma le ngāma le tō wha poto le atua ia Mose. Mose whai atu le nuu. Ai le itu ua Aikupito ma sāwa lia le ala. Aua ne i whai mo o tau ni atua ese i uruma. Awane i whai mo o tauni tu pua o tā, po se wha atusa lava, o se mea i le langi lunga po o lalo le whanua. Wha mai le atua, aua, le upu leo lo matua vau ia e le atua Mose. Aua le hifo iai, aua le au auna iai, aua o au o le atua fua, o le tau i atu i le whanau a mio le tonu o le tupulanga i tolu ma le wha. Ai wha mai le atua o te lofa i le afe o tupulanga, o e alo lofa mai a te au. Ma tausi mai ia upolo inga. O le winga le nā, o le tusi leo e soto, o leo ese mai. Le winga tonu lava nā le upu e soto, o leo ese mai po le tu ua laufanua o le polonga. A o lea ua lave hai e a au mana o le atua. Leiti yo o na whai mai le perfeto Isaia, mta upu e 5 le iwa alo na whai upu mua. E le pu le a au Jehova. Na te le mawhaaola. E le tutuli fo i ona fofonga po ona talinga. Na te le mawhaafofonga ma lave a ina lau te talo ma la uolenga mai le mea lilo. Manino la ma mala malama. E le i whai ngō fie le tu ai ma le filifilia o Mose. E whai ma fofonga o Jehova i le nuu whaapau. I le nuu i fo i tupua. Sala ina whaalonga ta. Le anga ua matua ola i anga nuu, o tū maanga o tau mawhama mea inu, o Aikupito o le whaatusa o le malaia. A o le ana lawea ina mai ai i la tau, i a au mana o lo tātou atua fōfōa. Le alana tātou whaalongolongo i lema nino le lei, o le toe au maia, o le vai taimi o le perfeta o Neemia. O le perfeta e matua longo au na tala. Pa anga, ale toi whaola ola le rua e alofa. Mai se o Samoa ma lau whaafonga maua le netu la fiafi. A maua so uawa nona e tango le whai tau atoa. Le tusi le nei o le perfeta o Neemia e matua ma o whairo loto. Tasi le tangata o io le tautu waina. Le taimi o tula i mai o areta seta le tupu. A o leana, na matua tangi whano i lana fesili atu po o a mai. O ha mai sa iuta, o e na totoi le ta whianga. Ai wha mai lei u leona, sa ua i le whaafonga al perfeta o Neemia, ua solo ia i lalo pa, ma ua matua mutu nga mau, o touta ma, mai na matua tangi whano ai. O le mafua anga fwini na le whaata ua ina o le mata upu le e iwa le tusi al perfeta o Neemia, o lo wha autu ina o le ana pongi matalo sanga le perfeta. Ese le loto tele. Pe a tuu iai oe ma autu lou se whaamitalanga. Tātou te se e ina, se e vai o le perfeta o Neemia. Ta ilo iai e o aia te au iau te le mawhaia. O le winga o le whaamitalanga. Na matua tua i lunga Neemia. E le iai so na whaapeolona poto le asa vali ai e asi. Whanua o lo ta o oto ai o la tō matua.
ma le tala o le ua o mai o se tala e liu sua vai ai le loto, e ui lava e tu ua sa iuta, o le ai o Yerusalema, ai le ngalo i Yerusalema, e le ngalo iuta, le anga o Siona lava leo le ai le tupu, le ala le ana tua i loa ma le malosi, e toe fau maati, pao Yerusalema o le malu na fau matia e Nebukanesa. Ona manatu le mori mau le ua toe au mai e ne mia mo tātou e pe o naiso a whaitau lea na ma whaitauina. Se i o tātou toi a sia la le vāo le atua malana au na mose. Le ti o ona matua wha matala e le atua ini mata i tusi mata te tele o mose o lana au na e le aise si luma matua o mose o le tangata loto maualalo. O le tangata hanga malu le tangata ni o mose. Peifo na longo a apera amo o ia o le tamao le au whaatutua. Matua wha mao nia lava le ti ho na mita le atua i lana au ona mose. Fa maile urua i whai upu lea. E se furuma le 5 sa ma whaitawina. Usi iai lau whaafonga. Na e foa i mai fo i ate i la tau le mea ai. Mai le langi. I lo la tau fia ai. Ma whaapuna mai ate i la tau le vai. Mai le papa i lo la tau fia inu. Wa feta lai mai foi i ate i lātou. Lātou te o atu e whai mō lātou le nuu. Na e si atu ai lou a au e te foa i na mai i ate i lātou. Amen. Wa utu ai mana tu ai foi le tala le tusi tala e Peru. Lena tu si ai e paula le tusi leo e Peru. E Peru suma le tasi alo na whai upu se furu. O loo iai upu wha apea foi. Na tu ina atu e le atua i a apera amo. E Peru sumaritasi alona whai upu e se furu. For he was looking forward to the place for the foundation and architect and the builders is God. Whamai na ia whaatali tali i se a ai ua uma o na whaavaina. O lona mata isau. O le mata isau le ta ua le ngangana le arituspa ia. A le whaaperetania o le architect. O le tusiata, o lona tusiata po lona mata isau. Ma lona tu funga poto, po le kāmuta, o lea tua lea. A lea tātou te whaamauni, ana matua feta lai a lea tua i le whenginga tuai, a pera amo, tu i lunga. Alu se nu o te wha i loa atu i a te oi. Na alu ngungu a pera amo i lea ia se tali. Ele i tu matei, ele i tu matali a. Na alu lava. A o le taimi lea, hua matua mau tu leta mau a inga. O apera amo e fofoa mai ni tangata e mau mea. Telefanua, tele le tamau a inga. Ai le i manatu apera amo i meo le tino e mamae. Na tu la ingu ngulanga lea ua sa unoa mama lele mai le atua. O le atua e pule i mea. Uma apera amo tu i runga manu. Nea laifa mai ele e Peru lea e mori mau ele tu stala e Peru mta upus. Se furu manatasi alona fai upu se furu. Na ia whaatari tali fo i se ai ua uma o na whaavaina. O lona tu siata. Malona ka muta o lea tua lea. O hamai oi le amatanga o le nei tausanga. O hafo ina tātou folanga mnia tātou polo misi te tele i le tua. I le tua oi le lua afe lua sifuru ma le wha. A o lea fato atasi le masina. Maso e lua lea o le tātou savalinga. Ai tā lofa. A tonu ua masi sei. Le upu fo i e masane i le ngangana e oa le tātou o tunu. A tonu ua baha fo i le fonga vaa. A oe malu atua po o hau foi malu tātou atua po o maasai foi le lau fai e ala i polo misi ma tok tinonga. A o lefa marifai po esfuru ma le 5 na e foa i mai fo i ate i la tau le mea e ai mai le langi i lo la tau fia ai totu si la fia Samoa. I le oi ma le fetomu mui o le nuu. A o sava lia le nei sava linga mamau i le faa se furu tau sanga na fe foi ai ai. I ale fe spon po le atali i urmatua le o le atua o Israelu. Famaia. Ina ua oi mawhetangisi atu i a mose, ana mātou no nofo lava i ai kupito, au lai mātou te sāwha whaitalangeu o ulo e tumu i tuwhaanga. Nana ngona e le atua le wheoi atu. O na wha to ulu mai le e le atua mea ia e tā ua, whamai o ni whatu la poto e tā ua e pe o ni whatu koriano, e pa u mai lava le mānai po le whatu koriano ua mela. O le ofofongia nā Samoa o lo atua. Na fiule fe ngai ai a o le foi fa male fa ungo le fa upule e se furu male 5
Masauninga matula, famarifa upule e se furuma le lima ilona faiunga. Masauninga matula fono, mafa apuna mai ya te ila tau le vai, mai le papa ilo la tau fia inu. Ua feta lai mai fo ya te ila tau te o atu e fai mo la tau le nuu, na e si atu ai lo a ao te foa ina mai ya te ila tau. Feta lai fo ilo le atua ila na ona o mose. Ta le papa. Na taia leo le papa, ma puna mai ai le vai. Fa mai le atua mose. Aluifo e ta le papa, o leo la waluifo te tui lungo le papa. O le isi fa atusa le na o le atua o le papa. Le ala fo i lea na feta lai ai matala noa. Le au na fe mo wa i o petelu ma Yesu. I taimi o pua ngā o ngā honga o Yesu. A o sauni atu e tau avele sa tauro mamafa. Ai fa mai le fa mtalanga. A Yesu i a petelu malana fa lo telenga petero. Petelu o te ati ya e lau e kalesia i lungo le nei papa. E te ati ya e fo i lau e kalesia i lungo le nei papa. O la e feta lai Yesu o ia o le papa. I le upu fa peretania o lo feta lai e tua Yesu Peteru. You are the Petro, I'm a Petra. O le wingo le upu Petro o le maata a vale. A o Yesu o i o le Petra. Cling to the rock. Pipi i le papa. O le mata ngō fiele na. Fa mai leo le fa mtalanga fai upui. E se fulu ma le ono. A o i la tou ma la tou. A o i la tou ma o ma tou tama. Na la tou fa a maua lunga. Ma fa ma a yo la tou ua. Ma ua la tou le fa a longo i au polo inga. Pa yo le ua umona. Au mai e le tua le manai. Ua uma foi na feinu. Ua tua na ia na nafi. Au le foi ua toi a mata le toi fa ma a le ua. E whainga tahau na tātou wha amatala ina le tātou ngana o aso uma, le upu leo le wha amaa. Ai se ata li ima se awhawhine i te tonu, o se a inga e tumu le wha amaa. E ma whaiona o wha pea tutulou le wha afonga, o se ata li ima se awhine wha le anga mea. O se tangata wha le anga mea fo i te tonu le a inga, ma nuuma e ka le sia. Se tangata tali upu i au ona tutofia le atua, ni tangata ua, wha maa ina o lato ua, whato a uma ona tofo, i manai, mamanuia o le atua, le aisa lato vaenga na whaia iai, na o le tufi a matau ma mafa maai, pa mai fo i le papa, o le vai na palasi mai ele, le vai manino mai le papa, na o na fe inu ama marilie, tua nai, ai o le mea tonu le moni ai upo lo tatu atunu, na maua loa ula futi. No na mari lia ma ona toi a mata fo le fa ma o la to ua a o ile fa ia ele o fa ia mose o la to te fa ia ile tua pa mai le fa po furu ma le fitu ma o la to le ma fa fai ona usi tai o la to le mana tua fo i ova venga na e fa ia te ila to a o la to fa ma a yo la to ua lo la to fo vale fo i o la to fia ile ta e fa ia tu ai i la tau ia nofo polonga. Tātou vava ai iai. Ma tau tia, tau fo i mane nei, tai au o mose. Mana tua le taimina awhia tua i mose ni matau pe tolu o tuseo o e soto. A o mule la au ai le wha au matia. Na te iai mose, i le u leo mai to tono le la au tala. Mose. Ta tala ese au se vai wau o saa. Sale ai, sale fanua, sale ele. E te tua i nei, matua le malama mose. I le mea le la te whitaia i malei u leo lea. Ai ngalo ia mose. O le sau ninga lea ma le tapenanga e lea tua. E sa uni ai i le taimi o le kolinga lea tua. O te mana tua lavari e remia lea toru suma le toru alono fai upe toru. Fa mai lea tua i le taimi na tu la i fo i le perfeta i remia. I le vao o lea tua ma le nuu. Fa mai leo o le atua mana sau noanga le. Jeremia le toru suma le toru anon fai upe toru. Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Bala au mai ia te a wana o whaali atua ile ia te oe. O mea te tele ma le whainga tae tele i loa mua. Wa tele ne fia wha i loa mai ele atua ona manuhia ma ona vavenga ia te oe mau. Wha mata ele o le wha maa ale mafuanga. Ese le tā ua, o le mele mo mori ma le whai upule suma le fitu. Ma ua la tau le ma whawhai o na usi tai. Ma wa ua le aise wha alongo. Ua popuni ma ua wheu o la tau talinga.
Ma na ia o se au ona e tumu le ono sai. Wala tau le mana tua fo i o wavenga. Na e whaia ia te ila tau. Le ngata ua le usi sta i le eise fia wha alongo. A o wavenga na wa aia i le ala o folau e se mai e kupito. Matua ngalo ngimo lava. E umalava to e o lava i le muimuinga. O mose le a vea mo lato te tai. Ai ai la male vaenga mana ia leo le fai upu le sfunu male fitu i lona fai unga. O lo lato fo vale fo i wala to fia ai. Le tai e fo i atu ai i lato i a nofo polonga. Mana tuan vai le ua o la vai le mele o iaile le ma loso o tangata. A wala to fe eima ala langa atu ia mose. Te tauna fai so mato te tai. O i lana fa pena ona fa awila vea ai ma se e se mai le tua o le na fa tonu fo lau le afi fa ni utu e tai ai ma fa paolo ai le aso le lai lungo le fa nu fa lau tuafa ma ki ele tua ia le afi fa ni utu le po ai fo lau ai le fa inga malanga i le ao ma le po ele tu ua ele tua a o le fo ua toi ai si atu ia mose ta una tofi sa matu te tai ai na toi fa ai loa ele tua ala ila na ona mose o le auto feta ngisi se tai ama na o yo to wa fine mo to wa tali e o se ta ulanga ama na o fo le tai po le la fa ma tupu o to i lo wa fine ma lo wa tali na o le sabali lava le se le o pe tai e le fa pena le fa inga malanga ma le tua na se le na la to fi ai le tangata le o saulo e sui ai le tua fa mai le fa matalanga o saulo a tu saulo e ngata o matangata o le fenga inga po Israelu tau au o saulo fa mai le ise tu sama saulo le la le tangata ni o saulo to fia i lo saulo e sui tu langa uma saulo se e mai ta vita le tani le tua le tali o yese uma loa ta vita ai saulo le tali o yese sui tu langa o inale na vai lo ina i lo tu ainga es fulu male lua o ese le to se fulu ai o ese mai le vaenga to rua le ia le au sa le vi ma le au sa ita to va ai la ta to ia le tua na manatu e tau muli a ilona tali lana pele lana mana mea o ai o Israel e pei fo o ma o le hala valo so i fua malo o langa fe mau wai lo fa fo linga malo le a to i lumo le tua fa mai le tua le tu stala o Mateo le fa evangelia Mateo le sfuru lo su male vado lo fai upu e lo se furu e le ma fai ona tu ua e le tua o e mau e yai le tua ya te o e mau i mea umalava e o lava i le ngata anga o le polo misina le tua tato vava aita lofa i le tua loto mau lalo le tua tu uava noa le tua e muti vale lo na lofa fasia lava le ngata ai pupula fo fonga mana o Yehova i le feta ngisi atu wale to e mana na o saule atu e tai le malanga le na suya i loa ya saulo tato fa longo la iniso so a fai tau ia muri mau e fa matala ai le winga pena tau i masui e le atua winga ia le o le fea ngainga fa mai le fa matalanga iniso vaenga le fa upu lava le suma le fitu o lo la tau fo vale fo i wala tau to fia ile tai e fo ia tu ai lo la tau e fo ia tu ai la tau ia nofo polonga a o ele tua o le fa manga lo ina sala o le alofa fua ma le alofa muti vale e tele ngese lo to sa ma ua tele lo alofa wa ele la fo ina fo i la tau vai le ua la tau ave esele tua o lo lato ave se foi le mamalu ma le manuia a o sava lia le malanga a o le hase mori mau le o mai lalo e tu so le mori mau mose e le ili yu ai le tua le fa mai le tu stala e peru e suma todo lo no fai upe valu Jesus Christ is the same from yesterday, today and forever e le li wa le tua o ana nafi ma le so e ho lava ile fa vau lava pe o tele leima o leanga nei e tu mawale lo fo le tua amen e se le matango fie fa mai a o ele tua o le fa manga lo ina sala o le alofa fua ma le alofa muti vale e tele ngese lo to sa ma o tele lo alofa wa ele la fo ina ila to o isole se vi ia le tua ele Italia tu ele tua nei a mionga ua faya lava ma le mauti noa ao si sila fofonga leva ai au le tua
Pa mai le fai pes furu male valu. E moni wala to fai mo ila to le tama povi aulo. Ma wala to fai atu o lo atua lea. O le na ave na e ya te oi mai ai kupito. Ma la to fai mea fa ono e tele. E fo i mai le malanga Mose. Mai o sua e fa se furu tau sanga ne i dungo Sinai. Ai sa o le o fai atu le farkalapu mua na i lalo au vai maungo Sinai. Ai fai atu ai o le pule o le farkalapu. Le uso matua le o Mose o Arona. Wa tolu tau sanga matua i Arona ya Mose. Ona lata mai ya Mose fa mai le tala Mose ya Joshua. O le hale leo le e fa longo ina fa mai tala Joshua pe ya o le leo le autaua. O la fo ile taua. Wa manu malo fa mai le tala a Mose ya Joshua le ai. O le leo o le siva le melo te fa longo atu ai. Tasile na me te tauna maua ya te o e ma o le kerisiano. E le leile tatou fa longo. E te sila fia i lo manai. Ma le mea ua tuanai. E te le toi au mai ai le tuanai mo lo manai. Ai o le atua o le present time. O le atua o le time nei. Future tense. O le atua e le manatu le atua na nafia. O le toi au mai ai luma. O le atua foi a fina ngalo iai. Na te mo mori lo soifua. Mo le future tense. Le time o manai. A o le ua tātou vava ai ai le wha pale ma le alofa ono sai o le atua. Wha mai le whai upo e sifuru ma le lima o tātou la la tātou nei toi whai upolo toi o le tātou wha soa. A o oe o lo alofa muti vale e tele na e le tu ua i la tau i le vau. Ua le te ama i la tau le au wha aniu tu i le au. E ta ina i la tau le ala. Ma le afi wha aniu tu i le po e wha malama i la tau i le ala la tau te o atu ai. Tātou vava ai la tātou ia. Na ona sui au le atua. Ai le i wha apea. Na ta pea ai e le atua. Le afi le ai le po. Ma ave ese ai e le atua. Le au wha ni utu. I le au atea. I le malama i le asao sava vali no nanu. Na wha malu lava matu. Mau a au mamana o le atua. I le au wha ni utu. I le au. Ma le afi wha ni utu. I le po. Samoa ai. Pa anga le toi. Fa ola le udua i alofa. Te fe siri fo lava. O le whaaru penga le nao le atua le ana fo ina ma whaia ia oe ma. O le atua e tele ngese lo na toa saa. Ai tele pea lo na alofa muti vale mo oe ma. O le whaaru penga le o le atua. E le ma whaia tato upo na se pela ina. Le unconditional love o le atua. Le alofa na puna mai le fatu o le atua. Le ana toia fio mai ai le atua e liu tino i le tangata. E ala i lona alo pele to atas. Ua uma lava enga e whao le salvation. O le a fio mai po le liu tino tangata. O le maliu. O le toe tu. Ua fio ato i le langi. Le ua whaava enga ua uma na whatau ina o le salvation. Po le whao le tanga. Toe tasi a le vaenga muri le ona tau nuu leo le misiona le langi. Le hale vaenga muri. Le tala no i le mate yo lusuma le whaalo na whai puetolu si fuma le ono. A o le aso ma le aitu aso whama Yesu e le loa lava e se tasi. Whama Yesu e o lava fo i se a ngelo le langi. Na te le si la fia le aso. Le ale aso lea. Le aso e a fio mai ai lo tātou ke wiso manu malo. Le ana i a whetala iai i le Yohane na suma le whawhai upu moe o le whai upu e toru. Aua le atu vale o tau loto. I o tau whātua tua i le atua. E tele me no nofo ai le maota o luta mape ana le ai. Ba wau whai atu i ate o tau o te alu masauni se me no nofo ai o tau whamai Yesu. And if I will go and prepare a place for you, I will come back. E le sa tangata la le atua. E ole ngia ai. Ona tangata na ia whai ai lana fōwhang. Pau alau sauninga malau tāpenanga. Tāpena ma sauni. Mo lea fio mai o lo tātou ke wiso manu malo. Aisea, langa whamai e whaatusa i le sau o lenga oi le pō. Whamai leo le whamatalanga le whai upu le ai e lua se fulu. Na e foha i mai fo i lo wanganga le lei. E a o ia te i lātou. Na e le tau fia fo i lau mānai a i o lātou ngutu. Na e foa i mai fo i ate i lātou le vai i lo lātou fia ino. O le ase vai ngā le wata tai ai le wha malo singa le neitu la fiafi au tātou iai le leina muri o lo totoe.
Fa mai le fa matalanga le fa upa suma le iwa. A o oe, o loa lofa muti vale, e tele na e le tu uhai i lātou le vau, wa le te ama i lātou, le au whani utu i le au, ma le taita inga i lātou i le ala, ma le afi whani utu i le pō e wha amala malama i lātou, i le ala lātou te o atu ai, na e foa i mai fo i loua nganga le lei, e a o ia te i lātou, le hale vaenga i whaia i le nganga pa ia. Na o mea le lei lava, e tutupu mafotua, i mai matongo mai moe le lei, e ala i le anganga pa ia o le perisona le mawa ai o le ainga tua o lo tu musu ina lo so i fua malo tato ola fa mai o le anganga le leia o ya te lato na e le tau fia fo i lau manai ai o lato ngutu na e fo ai mai fo ya te lato le vai i lo lato fia inu o ka se tua e le lava tato upu Samoa pa anga ale toi fa ola le rua ia lofa tai nane o nai o tātou tua ta mama tina so i fua mātu tua o e wale mawhai na lava atu i maru tāpua i lea so sa ma lea so sa ai o wha manu yanga ia mo i lātou o loo mai moa ma manu i ai o lātou tino ma whau mo o lātou anganga o iai i le tau a fiafi o le so i fua matua wa avea matangata so i fua mātu tua i le tau a fiafi o le so i fua whaadia dia whaatasi manise o e iai mai tu ngā mamai wha umi mamai tu mau o le olanga nei. O le ase tātou wha longolongo. Wa au mai e le atua e le ngata na avatu le teime o mose. A o le anganga le leile na o le atua. E a o ai, e wha atonu ma wha apoto i ate oe. E ala ia fionga pa i a le atua. Wa fio atu le alo pele o le atua. Ua matala ino o tanga o le tunga mau na fefe i eisa atani. Wha apea sa atani e ngata le tunga mau. Le au nganga. Ma le pule ma mana le atua. E na ua whaate ia satani na ua matala no tanga o le tunga mau. O le mele o yelo na malos. Nia lawa au mai mo tātou e toi whaangua i lau whaafongafonga. Na e le tau fia fo i lau manai ai o la tau ngutu. Na e fo hai mai fo i ate i la tau le vai i lo la tau fia inu. Pe te onge ma e mativa i lo maota ma lo lawa. Tātou whaatua tua i le atua. Amen. E le o mea ai, ma mea inu le fina ngalo le atua. Fa mai le mua le timo te olo ma ta upe ono, alo na fai upe ono. A le ami o atua, ma le loto ua mali, o le olo a tele lea. Godliness with contentment is great gain. A mi o atua, ma le loto ua mali. Pe aso so ola mal fai upuna i fitue, so mai mo moko nito a Timoteo na e ono fai upe fitu. Fa mai o wana tātou o mai ele ini men tātou o mai me tātou. Tātou te tō i fole. Ma nawa le tunga mau. Tātou te le mwhai ana ave se auno ma se avio. O le neila lo langi. Fa mai lo le mal fai upuna e valu. E so o i fo iai. O le mo Timoteo na e ono fai upe fitu. E upe ono fai upe fitu. Ma fai upe valu. Fa mai fai upe valu. A maua lo me ai. Ma me ai. O fo i o tātou tino. Ngata lo tātou manao. E sele. Fai ngō fio le formula le atua. E alona tātou mawhatia, e alona tātou woi, e alona tātou mamai ma tātou polonga, ono lo tātou popole. Tātou popole a whamai le atua, au atou te popole, ole atu, wa ole tui e te tala ina. Ole atu e tō ina. Ole sa ili foi, e maua e ia. Whamai le ole marwhai upu muli o le tātou polkalame e tau whaiu. O tau sanga foi e whanga fulu, na e tau sia i la tou i le vau. Ua le matitiva i la tou, e le i pala o la tou ofu, o la tou vai foi, e le i fula Samoa ai. Whai ngā tāro na tātou marama lamari niso a whai tau. Whai tau wane pe a whai wā, ova le 5 se furu, le matua o tau sanga taruna e tu vai iau te roi New Zealand nei. Po oe le ai, pa angare tātou whaasoa, le te a lala i le malo tele o Amerika o loo mawhai, o na e maua mai le tātou whaasoa, ua ova le ono se furu po le whaas furu tau sanga, o e au mau e whai Amerika, ma ou no foanga tu mau, ai au se tālia, maniso atu moto le Pasifika. Wha mata o e mana tualo urua i la e se tu lou, o e mana tualo urua i se vai fauna e se ina, i lau whanua o New Zealand, au se tālia, Hawaii po Amerika. A o lefa mai le tala lea. E uma upu ele mawhaino wha matala ina, le atua lea na teita ina, lana whianga inga.
O tausanga fo e whanga furu, na e tau siha i lātou le vau. Ua le mati tiva i lātou, wha se furu tausanga. Le awa toi sa afi le tua. Ma toi mori mau mai e le profeta o Nehemia. Tausanga e wha se furu au ta se i le vau, fa mai e le i mati tiva. Aisea, na tausia le tua milionea o milionea. Le atua o tamau a inga. Le atua o le tupu o le manuia o le tino o le mafaufau, ma le anganga. Matua matau tia lava, le nei, i uleo mamana mo oe. O tausanga fo e whanga furu, na e tausia i lātou le vau, o le matitiva i lātou, e le i pala o lātou ofu. Pe awa na ufai atu, whamata o e manatua, so urua i la e fau lava i le tausanga mua. E o lava ia tau lele a to se lusa furu le fato a lata se furu varu te usanga tanu no ini kele mana tua so ofu fo ma yele tato nunga o leva una pala ma wa fa ina ma sai se tu lo fa fonga ma wa Samoa a o le o yele si va enga fa mai ele I pala o lato vai foi ele I fula fa se furu te usanga e o ai se no se vai ele yo o ye se pala ai se na tausi ele tua. Samoa e, ma pa anga le toi wha ola le urua ia lofa. Ua tātou wa ai, I le tele o suinga e le tau wha fefe le atua. Ai wha fetai I folo loto. Wha mai le tuspa ia, a tau wa ai aloa ia mea watutupu. Wha a ea I lunga o tau hulu. E leo le tepa I le langi, o lo tala noa, I le soi fua wha le nganga surrender I mea o le tino. Whaahalu lau taimi le tusipa ia. Whaahalu lau taimi e mauai. Se rua appointment ma le atua ia so uma e le au noa. I le tatalo ma le anapongi. Mana tua le mai le ana saule toa ina e mai a Yesu. Fa mai Yesu. O lo watali I wa muso o le afi. Maua le mai lili. Wa male mo so o le vai. A wale ila I wha malo longa lo o so o le manuia. Fa mai leo le tala le au so Yesu aisea. Fa mai leo le tali a Yesu. Fa upuna e lusu ma le iva o mareko iva. E na ole anga pongi ma le tatalo e mawhai ai mea whapena. Pa anga le uleo. A le toi whaola le urua ia lofa. A inga maua pele. O le alofa mori pole na mo oe. Tātou wa ai Samoa. Tātou wa ai ta whae fio le lalolangi. I lo longa wale asa. I mafui e. O mu. Ua pei o le sau o le mala. Mori mau. Anisio a inga na lato wa ia mu ia na tuana I atu I naiva yaso. Fa mai e ofo I ua mea. Ai va ia ua melt. Ai fa maile e peru le lualo na mata upe toru. Lual pe teru le e toru alo na fai upuna e valu anga ilalo. Fa mai e liu sua vai fo I mea uma ina ua mu. O mea uma fo I ole ate e tea ese ina. I le ngongolo tele. I le afi e fa mama ina ai. Le neila lo langi e te soifua ma o wolai. A faina fa umatia ma le petia. Se furu lima kupita na sile tu ai le vai. I le lolo iaunga century te meo noa. Aina ala langa tangata le afaina noa o le maululunga la au maunga ma tau te surufa iai au le fa mai le tua o te fa le lefu fa liusu a vai ne nei lalolangi I le taimi o le afi fa I o le tua tau ne ia fa manuia mai le nganga o le tua I lau fa fonga I le nei tu la fi Samoa ia o le ase lape le au nanga me fe o le ato le to fa fonga pe la wana fa yatu to muanga le nei fa soa va tele atu o ma uoni o na fa tau va ole ato to le tua ole atu mo ilo tatu na mati malo tatu ngao fa le nganga le vai so fo to e fo sa unia to tatu fa na ya onga ti u te fo o li meta mai tai fa ya onga me so pula onga ma wole malosi ma se fo nai ma tu ole afia ngai ma le momoli ma to e piki ina nai fa na tau tuana nai fa na ua fa inga tani yasu ia o afo I faiva ma tiuto le neiva yasu tapu au ina le soifua ma le ola au whainga ruenga tutofi wha manuia le atua ai te inane tapu inga matua I tutono maota malao tono ayo ngase ma so se no fuanga mo mia ai le lave inga le atua tatou tu atu e mana la tatou tatalo I le atua tatou whaahi I le tatalo lo matou tamai o le langi ma Yesu Keriso lo matou alii ma lo matou whaolanga le lei Mātou whaafitaia ma vi ia oelo mātou o tua, le atua le lei, le atua mamana, le atua fofoa, le alefa ma le omeka, o le muamua ma le mulimuli, o le atua mai le vavau e o le wha vavau. La mātou o unanga e le atoa tangata,
ia ai mātou te whanau na watu i le nganga pa ia o lau fio, o le a atoa ai, wha o sofia ai mo e ngā ruanga, o ia wha pēnao na susu ua ua fionga mamana, i le wha fufonga o tangata e tāpena ina i se tasu, mō lou mā lō tū mau. O wase a e le au ngāore nei lalo langi mwhiawhianga, ai mau ma whano i lo mātou ola. Wha manu ia ta mai le wha fonga, pa anga foi ale nei po kalame, o le toi wha ola ola le urua i alofa. Wha manuia fo i lau o ona lo tu i le to o le nei tu la fiafi, po o kalame lo muri mai lau o ona ma le fretua, ia wha pēnao na iai lo wanga le lei. Fo lau atu fo i lunga le ala, ta i tolo ina i mātou e lo nganga. Wha manuia, wha mangalo, ta lia i mātou uma, sili o na tele pese vi inga o lo suafa, e ala atu ia Yesu la mātou te talo. Amen. Amen. Tulanga yatea Yesu nasui tulanga yatea Lumana olona lofa efa Suiai, lo uolanga. Toi tepa, ile vanua, hokoro kota. Naya au mayai, moa ulona, kamaola. Sui tulanga yatea Yesu nasui sui tulanga yatea Mana olona lofa efa Suiai, lo uolanga. O e mama tua ea, me sili olele, olanga. O e nau, iba ina faa, le tangata. Ayo te ai lo atu Usoe e whanoai lo anganga Ai nā pio mai o Yesu ia o tā o langa Yesu na sui tulanga yatea Yesu nasui tulanga yatea Mana olona lofa efa amani wana suiai lo uolanga
Yesu nasui tutulanga yatea Yesu nasui tutulanga yatea Mana corona lofa Efa amani wana suiai lo ulanga Yesu nasui tutulanga yatea Yesu nasui tutulanga yatea Mana corona lofa Efa amani wana suiai lo ulanga Si fonga manta ngofia sunga ya Pemelita Merina ya male pespesenga fale nganga le na Yesu na sui tulanga. Taurunga tole tanto por kalame le nei fuibanga le fiafi ole toe fa ola le ulua ia lofa. Ya ole por kalame fa penana saudia mafanga natu ya ele sunga ile toya ina ya apulu ropena apulu le ngata foilo le to ina ya to ala manufotu wa fa fonu ya malela tautua wale fatautu ino le tatu tinu yala le upu fola le tua ile nei fuibanga le fiafi ya mana tumulunga sa mo se avanoa te fa fonga me fa longo iai se fa malosi ya mayana ona fa ngainga le nei vanga le fiafi wala ma foi le upu fola le tua ya o le sulu yo tatu vai malama malama io tatu wala ave foi ya o se fatu e pa u se ele lei ina ia fua matupu ya mola ya ma vea ma mea o ngā mo tatu mole lumanai o tatu yeli tatu savalinga ya tumul fita malolo wa ya male telo fa fita uli pe ona yaile nei so ifuanga wa tatu yai fa manuia le tu le tali watu to ina mota malawa fa taifu male tatu por kalabe nei ya fiafi pui mala vea ila uelunga awala ya to tali watu I ainga maua foi se malolonga ya wale to fa tali watu fi amngaluenga ole abatanga ole vai so fau to tali mo le tanto por kalabele na ile aso sal vai so asau le tato no le tu la valu pe atanto waulia ile lofa malanga le leio le tua ina o tula bale tanto te mi wanti tolu minute na tano leiva ta leiva ya ole tanto por kalabele manu malo ile upumoni sunga ile fa fenga pasta titi salepea ya lingata fo ile le fale tua ya tani ya salepea pe atali tu leiva Ole na ua sausieli, ole tangata tumu ile fiasili, tato fasi o tia pei ui peana miti. Ole tamai titi faama walunga, vai mai e fo atu tato uma, se Josefa ole asolene e mawai le unga. A oreu pena leu numa tua, o e lava na taula mua. Aua le fasi o tia a e la foi tonu o le lua. O le ata le olo usola e se mai, ke anga sala tele sa e ai. Toa tuli matatalo o le lua e le ai o se vai. Totana, ole ata olo ta olo fale pua nga. Tau pule ngaleana, dia fasi o tia se tama, aina suia ele atua me mala ole faa o la tanga.
Tao filo tatou awa Se I tangai I le au mitiana Ili uloa o iu tamatoe sui le polo kalama E o uso e se talofa Awa le ave e se alona ola Ai whaatau atu o ia e whai mapolonga O uso I le whaaolatanga Olo o ali mai pea lava Nā tura whaauso yo se whaole tau lama lama Tau mawhai e sa ale toto Ai ufi isi o poto Le inga lolo o soifua le atua o ia popo Totana Ole a taulo whale I puanga Tau pule ngaleanga Ia whasi o tia se tama Aina suia e le atua ave mala o le whaaola tanga Ai amu ia sa tau lea Pe a wha pei o Iosefa Nona lofa I le atua e le I lawe ai se upena O ala vanita whatawhona E tau mai le ai no honga Whai mai le tusipa ia e ufi mea umai le alofa Totana Ole a taulo whale I puanga Tau pule ngaleanga Ia whasi o tia se tama Aina suia e le atua ave mala o le whaaola tanga Totana Ole a taulo whale I puanga Tau pule ngaleanga Ia whasi o tia se tama Aina suia e le atua ave mala o le whaaola tanga Aina suia e le atua ave mala o le whaaola tanga Aina suia e le atua ave mala o le whaaola tanga Elena, ole si fonga mantango fiena ole sunga ia surveta kurene male pesele na pe ona fa fonga mai ele tatu atenu ile nei vanga la fiafio le totana ina watula male tatu teimi le watolu minute wate ale tula e iva ya male tutua male si fonga radio Samoa se fulima iva tolu amo ile nei fu vanga le fiafi ya manatu le foa to itonu le sunga le fa ngainga ia male faletua pasta Titi Salepea le ngata foi leo le faletua ia Tania Salepea mo le tanto por kalame pe ona masani le tau le iva ia fiafi te tansio asusa manu malo ile upumoni ia male tanto tutua meso le la tutua le nei foi vanga le fiafi ia mo le fa fonga mai le tanto tenu ela ile tanto por kalame pe ona masani ia le melea usi mai fa fonga fa ponga le tanto por kalame manu malo ile upumoni Chala la falo ia machala fai toto olo uloto
le soipuana o laupu e paia e ai le mana wa o falo i le upu mai lo fofonga. We worship you, Father. We worship you, Lord. Praise God. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. We magnify your holy name. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ele lava. Ele lava se tasi tutusa malawa fio. Amen. Tama ele lava se tasi tutusa malawa fio. Hallelujah. Mai le vavawe o ile whavavau. Praise God. E pa ia, e mamalu, e siri ese. Laua fio tama. O le tuami e tonu. E lofa malofa muti vale. Te linge se lo to sa o lo alofa o lo muamolea. Amen. Fa malofa fitai tele, i laua fio le na mua i alofa mai. Fa taunu i nei lungo le santau o tama. Fa fitai a laua fio le nei aso i mea uma i teimi uma o le fa fitai sirisiri. Hallelujah. Le ngate lau whaalatanga anton tō umon whataunu i lungo le santau o whaaftai lau upo o ola o lo ngalue. Amen. E le foi fua e whaavavau whaaftai lau nganga pa i o le wheso swani siri wa e fua i mo utangata. Hallelujah. O leo lo a fio i te tono o lau whanau o lo wheso swani malima te ta i o tangata molo malo. Praise God. Molo vi inga le ne whea fiafi ta mai le mataina si o lawa ina whai wina o lewa noa le whai to toa te tala e lau a fio. Hallelujah. Whaaftai lau manatu mai sio matu watunu pele o Samoa. Amen. Praise God. A tia le whatau wa au le au. A vema whamoni anga tama. E meise so se Samoa e whamu lalo le loto e whalongo talia. Hallelujah. Ma tūma wai. Praise God. Ang le leita mai le nea fiafi. Whaio e message siri. Hallelujah. Molo malo molo vi inga leo no malu pui pui alau whanau iau au lo whawhaftai tama. Praise God. Ang le fwoi tamai la wauna. Ia lo tiuti le nea fiafi. Soi fua tapo i o tangata i ato ai. O maola whātou wa ale tapa inanga ta mamare. O nanga e meise fua le tapo inga la uso. All for your glory and your kingdom. Hallelujah. In your mighty name, Jesus, we pray. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Yeah, vi le lofa malanga leo le tua, Wonderful ele nei Savior. foi itu lau le fiafi. E fa pena ona o falofa ma fa lofa atu tato por kalame e manu malo le upumoni isi o tato atu no pele o Samoa le nei fiafi. Malo le soifua manuia ile soafa fa pelo Yesu. Fa lofa atu ai I fa fianga inga mo la to fa tua ia so se tai lava. Fa lofa atu foi. Au sina o Samoa, ta mama tina matua, uso matua ngane se ia pa ia lava ia lum whanau. Whatalo whatu foi. Tatou pa anga masani o tatou por kalame. Ia e mai se foi ia lo o whamanueina loto o nole nei por kalame e whaonga ina lau au na whatau wa. Amen. Ia whatalo whatu. Whatalo whatu foi tatou viewers e lunga le Facebook o le YouTube. Ia o whea lava lo o awa tuaile au nanga le nea le nei ala leo ia whatalo whatu. Ia whatalo whatu foi I le au na lo whapena o na whamalulu atu le maua te lo swafa ia longalu matou ngalulu le nei a fiafi ia whamanu e tele le atua I lau sunga ma le ainga malo le ngalu e malo le whamalosi. Ia e whatalo whatu foi I le au uso le nei a fiafi ia Praise the Lord. New Zealand, Australia,
whaapea Samoa. Mahalo le ngalu e mo le atua mo le finangalo. Iona la sile o sa whaatalo whanea fiafi i le au na whaatau waa. Le avea ma avi au le nea fiafi a wale upu folfola le atua. Whamanu e tele le atua lau sunga. Sa tonu le whaunga mana le atua lau maua i pe lau sunga le mahalosi e le fefe tau tala malaunga ina le upu moni ma le afionga pa ia le atua. Mosi o tātou atunu upele o Samoa. Whamanu e tele le atua lau sunga ia me sepo kalami nea fiafi. Tautonu ia le isa whamalosi nea fiafi. Ia le o sosia lava whamanu ianga mai le afionga pa ia le atua le awala atu i le sunga au auna whatau wa atiti salpe nea fiafi. Whamanu ia le atua ia mai se fole whafonga anga o Samoa le nea fiafi. Vi ia le li, praise God. Yeah, praise the Lord. Talofa, Shewalofa, Samoa. Lantunu e pele. Soi fu manuia le lofo le tua, ia na o wha leo le whaftai wha lea wau. Ia. A lea wau nanga le ne fiafi. Ia. Praise the Lord. Soi fu manuia le lofo tama. Ia, au, whai fui na mo se awa no fo e mafutai le ne fiafi, ia ma. Whai fui na whilo e masita se uso. Ia lo ngalua le ne fiafi, ia. Ma lo al soi fu manuia, via le li. Lau sunga lo whafu e le tatu wa fiafi. Ia, mai tia, ta lofa. Via le li. Praise the Lord. Tolu fitu tasi lima iwa tolu le numero whaina e sotai mai e nefiafi. No fata pena fo ia le au no lo tiu tele nefiafi e whafo e mai. Ai mana mia se fsosoani so se vai ngol tu spa ia te mana mia fsosoani yo na wa onga. Ya, mo lo wa vanoa. Ai mai se ale tūlanga. Ia yo na wa onga pe te tau pe le te tau. Pe te tau, pe le te tau. Tuspa ia atoa, ia o whamtalanga tuspa ia o ngai awa i whatonu e whapoto le tangata i lami o tonu o lentua. Tā pena ina mo ngaluenga le leiu malawa. Ia e tau o tātou malama. O tuspa ia atoa foi, ia e taua, ia ona e le whesiringia le tua malonu finangalo. Ao le vai tonu ina e taua e lo tātou malama. Ia le li. E faisi fainga ka kile pe ka ko walu le malama ia pe tanto walu foi se tu lo tau wau tango sia ka ko wa mio fainga ta ia e mano mia ia o feta tu te mo se malama it's simply mai le tua e lenga te lu nganga pa ia e lona nganga pa ia o fo ia le so son sili mo na tangata ia as well as o le upu le tua e tanto te malama ai Afa mela tu spa yo sai, afa mela upo le tu sifo yo le na. Afa mela tala tu spa ya fai, ya al me ke fa vai ye mo ko ye ko anga fai. Faia mole malo le tu. Afa me vole upo le tu awol faia. Awol lava le ma le mai mau vole se mingu ke posi se konge o lo ma fa tu lo e ka ma fa me ka fika ni me ya. E no e filang long wa me faina ta u sala le tangata. Ia pisi se el tangata. E rua ona mafuanga. One of them, ia o se tasio mafuanga. Ia o lo woso fai se mele, fai maile tua fai. Throughout the whole Bible. Ia lua, ia pole fetalai mai foi o le tua ala ila na upu e fai. Ia ala ke fai fika ration, ia ima fai e iau fika pe, se skemi pe le ai le o kakoule ngā. O vanga na lua, praise the Lord. Ida o se meo loa wa o tuspa ia te tauna fai ia, e te leo fai ia. Ia pole wa o tuspa ia malo lole lei, tau al whalongom file mutantou, ia like o soso ai fai. Ia lei, ai o e tau wa fai ia jo a mea umanei, ile molu maua le nganga pa ia. So fua manu malo Yesu Keriso malamlama tala tuspa ia, leo o lua afe, lua olu lima. Hallelujah. Ia ole lua olu lima foi lea ia o loo peise i o loo atangi ai ni whamaumaunga. Ia ile teimi leo soifuanga o Yesu Keriso. Mai lava ilo na soifua mai le tino le nei. E ui na soifua mai le tino le nei le whamaumaunga lea ma ni whamaumaunga. Ai o le whamtalanga tuspa ia. He was even before. E le whawainga le lalolangi. He was even there. From the beginning. O ia na whaia me uma. Ia le li, ai atala nolo nei tu wa te li, liu tino tangata whanau mai
ile tangata peio oe peio au ia ona tala nolole ia le fatu alua o lua lima ni fa maunga ai tala no ile tala no o ia le tua ia na lantam fai fa amata mata antu mata fa pula pula mata la usela elu se fa mole mole ko inga le ko ki kala ngomo ia pelamo ia vai o ngo fai pelamo o fe la ke fa kusa o fe ke ku ia o ai ke e ku kusa mai ia ai o le taua na o le malama o tantou Samoa ia via leli o le tala inga o le finangalo alofo le tua e ala tu foi le nei pol kala me ua fai tau sanga ia ele o se kala inga o se loku Amen. Ele mai mo se kemi maku ki o mai kala ia ku va pe o mako wa o le loku le mako loku o mai uma nei no nga ke fa fonga ma to simply tala no le me lo fam tala tu spa ia tala no le mawalunga e mese o le center o le tu spa ia a to ma le kenese o le falinga the whole center o le tu spa ia o le fe au e fa to tau ia Yesu Keriso. Amen. Malona maliu. Valo ia me armali o Yesu mo la makanga al kuspa ia o afo fai unga. O ia o le amajanga. O ia o le ngatanga. O le alef vale o meka. O le momua. Hallelujah. O le ato ia fia mai. Praise the Lord, praise the Lord. E tawala, le tanto nofo malamai. Ya o tala le ava nofo le ne fiafi. Ia a fai o le Samoa ua matua manuia lo loto e whaatau wao mātou tangata. Ua manuia lo loto ma avea ma awala te whaafafonga ma tutoa ke le mangao fo i koe omi a se Samoa le se kia se California koe wala au mai ai koe whaasoe sa ngisio kaimi i le whaafafonga le si Samoa. Ia, ma lo tapua i ma lo fo i le via le li ma lo nof tatalo mai. O le ngaluenga fai fatasi. Pe atala no tanto as a body of Christ. As a real believer, ona tala no lea, ia pe kako kele wheloa, i pe kako kele whafsanga, i pe kako kele loloku whakasi fo, ia whai o Yesu na whasata roina, le senta iei lo loto, le senta iei au me whai, vi ia le li, e ma whai na whape atu ma lo whawhetai, ma lo le wha malolosi, ma lo le alofa ia Yesu. Lea se kala ingo se loku. E ke kala ngolo, e ke loku whiama e whape ngau, winga ma e le fia pe a kou loku. E simple ale tali, e te lol mena tupu, e le isala momoni au emtalia Yesu. O le tangata lotu, religious spirit is different, ma le tangata ua sala momoni, ma wha tua ia Yesu Keriso. E se mea ngā, e pe se i e kukusa, i le vaai. Ia me se lal vaai al kingo, o le vaai al kingo, e kukusa le ala wali ngā, o kakalo loku. La usu foi la wali la foi usu le sia wali e adol vai kula so la wala kula ambulance la video sia inga ngale le lo ku mai ala inga foi ngale le mi si lo kula foi wa kula ko inga fal mai hallelujah. So we are still o le lava tatu te le tino ai malama ile sila fanga le tua o le lofa tu no le tua o fa sa fu so stangata so fua so se ngangana i so se lanu o le respond o le tangata tu sai ma le alofa tu no le o le tua it makes us ese ai loi lumo le tua manino tu sbaia o lau e lulu o lau e sele a ui o le tua alofa ma lofa muti vali a fu o fantalanga tu sbaia ngango sawa Yesu fa o makia kako aisia fa nau mai tatou o le fanau ngal to sanu ese fa pau o le history lea, o le whamtalanga lea tuspaia, o le whalupenga leo Samoa. Ona e langona leo le whamau lalo i le tua Samoa, ona le leo se loto whamau alunga tu lau whavalva leo Samoa, e mita i ni history mani whalupenga, po lo a inga, po ko nguu, po lo lalafanga po Samoa. Tala noa i le tuspaia, ngā le whamau lalo tanto loto whai mai tuspaia Samoa, sau noa ma le tua i le lalo langi. Samoa i ta ua whanaunga to Samoa i ta ua nu ese whapau. The question is, e ise Samoa mika i ngā mea? Ai ono le malama. A le whainga tāwho o le malama. So le e amaka mai runga le kele o kai inga le malama. Praise the Lord. Praise the Lord. Tau tino le tangata o le isa la elu whai mai o le isa la elu la kalunga le isa la elu. Yo ka ngaka o le tua. E iui a fo ia ele whapengi kanga pa usa o mai le langi la wali ia kanga isala elu. Ai o le tua no si whenga inga molo lanto onga tamau ma vaipo o tamaloleo a pera amoneto silfia. Sawai lava. E le pepelo la le tua e lana whenga inga no sia ma la wali ia.
E uia ua whaimaia, ua whaamaina le tua loto o le tō telo Israelu, ona o lona manatu mai a kako isi whai kanga soifua. The only different, e lo kako kanga Israelu. Ai whawhetai e ui lo kako kanga Israelu, e na maliu lo Yesu Keriso e lungo le sa jaulo. Hallelujah lo, le la savalia le rua afe tau sanga tanu na tupu le mena Samoa. O la le mena tupu, matala i whai to toa mo Samoa. Kalongo peka ku Samoa ko ia. Sesi aku kalongo kako Samoa por kalame Samoa. Vi ia leli. Na o atoile lo fole tua ia Samoa going up to what? 2000 years. Leo savalia le lua afe tausanga. A le lua afe foi le tausanga Samoa. O lea mana ia e Samoa. Po le toa tele o Samoa. I think it's fair for me to say that. Po le toa tele o tangata Samoa. Lau fai loku. Lau kai ko kele. Na all. Just a few o tangata o lo ola e tusamalopu. Nau e tusamalopu moni. But the majority, it is sad to see. It is sad to know. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ma ele ngā e le te tau. Ma ele ngā e le te tau. Ai whawhawhonga le mal te toa le polkalame mal whi au male o le tuan tapeneina mo Samoa. Ai whawhawhonga mal te toa so le e kei roe e akiringa e whawhikaima e whamaulalo pē e malamalama le upo le tua. O le whi au mal polkalame nei e akiringa e whawhitaima e whamaulalo i le tua. Ai a whai ese soulangona o lau te talo i le tua whesosoani antu. Mind you, ese mafuanga e lenga ngefu general kangaka o le ngefu o lesi e mafua isia e ke koanga le loku e ke lei whanau fawina. E le mawhaila na malama le tino i me whalenganga. You can read the whole Bible how many times? A whaia te lei whanau fawina. Maria lo loto e le se seltus baia o le tino, e loto le tino, e ngefu foi i me whalenganga. Peise ia malama. But the reality e ke le malama. Pe awhai o le tū Yesu i whafo i lo wolanga. Hallelujah. That's one of the reasons I lenga ngefu kako. Samoa. Hallelujah, Lord. O le lei salamo moni o tātou matalia Yesu Keriso i o tātou olanga. Whātua tua ia te ia pēmta olanga Paulo na o molitino ia iu taia whatasi ma eleni mo mua le mata upu i le salamo. Secondly, o lea mata upu i le whātua tua. Salamo tātou te tau al salamo i le whau tātou ma le tua isia. E se langa salanga kau sala ingai kako. Mai le ulua i kangaka mai inga o sala le ulua i tangata tau sala ingai tangata uma. E se langa sala. Na e soi fuang mai tūlou. A makanga kupuange i lole le leima leanga. E so le kele akula le leanga ngai lole le lei. E le si tātou e fia mamai le tūlanga. I amu ia e pia whai ki saunga mai sole. Lau sunga. O lewa fia sfulkau sanga o kele ianga sala. Amu ia e ke lope se serpange kanga kia lalai. Anga le lei le tua ia te oe. You know what the Bible says? O le tātou tila tino. Le si suka kou e fia mama. Le si suka kou. Ai o le mangai ai o le tau tinonga tangata ua iei loa. Whawhetaia i le tua i lona manatu mai a Samoa. Whawhetaia i le tua i uianga sila mai. O le o mea le keminga i le usakaima. Le manga i a Samoa le tua nganga whaatleipai. Whaavai le tua Samoa. Ai te whawhetaia i oe le tangata tinau nau mo le tua. Amen. Hallelujah. Se tua ina lofa. Se tama ina wha maoni. What more can we say? Ala sisi kako kala sisi kalali mai tie ke tole. Se tua ina lofa. Se tama ina wha maoni. Hallelujah. Ai malama la fe aule ka wala ko ngai por kala me e manu malole upmoni e leo se kala ingo se loku. Amen. Praise God. Ele mai mo fo se kai me kala ye se loku. Hallelujah, mako kele ku fo e pui se loku. Postangata. Simply hallelujah. O le whamtalanga tuspa ia. Amen. O le talala tuspa ia. Pe a whape kukusa ka kusi. A kong nge ke o kusi komi le si a kuspa ia le si a. Al talala tuspa ia le yo luma. Le te whaita wina. Le kene se o le whalinga. Amene. O le senta a to le tuspa ia. O Yesu Keriso. O le alo le tua na fio mai. Amen. Oh, hallelujah. E wi lava na whanau mai e le isianga salang koe fo ia e le ianga sala. E ngā kau salaina o no ai, o no oe Samoa, o no maua, o no tātou. Ai sea,
lona fina ngalo ia ua nei whano se tasu. O nai te lo whai. Ko kere lau fia mapoloku ia iai, ma lau fia isala elu ia iai. Se ua fia isala elu, ma fia mapoloku, ma whale kongo le mea. Ia lala ngā ke fia mapoloku inga maliu se loku moe. Ngā maliu se kou kai pos kou whai whiau moe. Hallelujah. Ke lo ngan mea ngan kupu ia isala elu. Of course, ole nu ole tua. Ole mea le tupu ua wā. Salai seina lea, le lau olive le leina soifua mai ai, au whapipi le lau olive vau, kalangoia ai, isala elu manguese. Lea ua vā isala elu, ai whapipi nguese. Ai le whapela e vā ai pea. Ole tala tuspa ia, e olo na ulufale le ato tonu, e se tue whasanga lo le tua, e lona nuu koe whapipi le lei, lona nuu. Amen. Ma le tua e le oliliu, hallelujah. Ale lofa tu no le tua, ia le tatu te fō laua ia. Ale tau no le tatu malama Samoa, i leu poleli. Praise the Lord, praise the Lord. Se eu tatanu antu nei vaenga tau, ia nai te tala lewa no. Peno tau a whai o oile, you are one of those people e makua i ele koe manga oe koe, koe omi e fwoi si Samoa, se mese koe, makua i whawhetai lo loto ia, awa te popole. Te tapua i mai, te talo mai, E polo anga luenga whai inga sakangi e kamu whai e wha alave, lave ngiso kaimi. From any corner, in Jesus' name, according to God's word, for your inga whakavavau swafa manu ma lo oye sukerizo, and we are not afraid to face it. We are not afraid. Hallelujah. Mole ma lo, mole vi inga le tua. Ya, me fuina le oli ma te tala le loto Samoa e le ngatia. Fia e tala noa, fia, invite foi so stangata soi fua, fia fasoa, ile nei pol kalame pete fia susu, mai foi il kako kaimilingi, most welcome. E leo se kala ingo se loku, se vanga ngai fa peke fia susu, mai kam fai e mongo mal ko loku. Ia longo winga, ia fai mo muska ka kalo, ia fai leo ka mafkanga. E leo se kala ingo se loku. Hallelujah! Of course, ele tau le lotu, ai se o el tangata o le tua, e mana mia, ele tasi, e se le lima, e se le vai, e se le kalinga, e se le puisu, e se maka. Ai ngalulua e whakasi mea uma mole vi inga o le tua, ai o leo lo i tua, o le tua whemai, o mea uma ia, e uinga se, ai kasi ale nganga lo kule ia mea uma ia, o ai, o le nganga pa ia o le tua. Ai a kule lo le mea le, ile nganga pa ia o le tua, yo walu le sua ua lo le mea. Yo ngalu le ke vanko i le me voi le se tu loa ke silsila ke lo kapo inga nga makal me so le pe tang oso le me so le pe se ku nga alu fa so la ko nga pai kasi ko me ise mele alu la ko le alu nga ise ya mal nga tandal listen, I do believe in me alofa le nga pa ia. And I also o te anainga le nganga pa ia nga lua le nganga pa ia ale winga vantalanga e le pala fua ka ko nga luenga sa kangi nga luenga fa ia inga a ole matala inisi. Amen. Alu le mengo le nganga ya e yeli tanga te fa matalaina ale ai si fa matalaina fa ma ya fa mo le kiki fo lalo le kio. O ki songa le kele kala ngoa o le va o e male tua. Ale ole le ai si fa makalainga ai akiringa le ke kele nga ya wa mio vai. Ka ua malama o le tua, e le so le o le tua fa mai oranga mea. Ka ko ke le pa la fua le tua Samoa. Samoa lo watu nu pele al fainga cha. Ia la fa felanga malama le kale sia pe la foi ka waso foi fai au ia mal kai. Hallelujah. E alu fa metala tus pa ia. Pe akukusa ka kusi. Le kusi lo ke ua e le ko fa o kusi lo ke ua ma ka kene se ol falinga ia kusi ngai ko kong. Pe mai la ya. Amen hallelujah. Tau talalis. Ia ongo sa ilesi. Akau kalafo, ia kakau nga iska nga ke fam tala. Ale isi si fam tala. Ia fa mole. Ia kiki fo lalo lau. Nangol meo le atupu. Ia ole ale ma fanfana isi. Ia ole ave ma me fa soe sa ima fa kinga kalinga. Once again, Samoa, I am not against i mea lofa le nganga ba ia. I'm all for it. Amen. O te amana ia. O te whawhetai le tua na whaai mea lofa le nganga pa ia, e equip tai le kalesia, ale mele tupu ai sole. Ia ua whai pese, pese kong seki whaila le mea. Hallelujah. Ia ua lei lola po eki whalongo iai. A whai o mea le nganga pa ia, e wala mai ele whiau le sikemi. Ia ua lei lola po whiau ki whalongo ia, ngale lua o kalinga. Ka ua i ole malama. Ai whai ngā alu whapea ngā whai le ngai aso. Ngā menge se sea kwa iale malesi ongo lo le malama. I
i le whamtalanga tu sipaia. Samoa lo watunu pele, e lofa Yesu ia tātou. Na mariu Yesu mo tangata uma, e tātou tala no tātou Samoa, e lofa Yesu ia Samoa. Ka ua kako malama. Hallelujah, hallelujah. O le whainga tāwha ina le meri. Ia o le oso le mongi oso. Ia oso lo whai le loku. E le fina ngalo le tu e whai. E ma whai anga whai vai ko kumu ko kele. Kaso le loku ngale ria le ia. Ko se sifukau sanga vai. Ka se kumu. Le ala ngai kumu wai pia whai le ka kāla le tua. Le ala ngai kumu wai pia whai le o iai le tua. E le o vi iai le tua. Le vi iai kanga kanga ngā. Kwau tal tuspa ia. Tala tuspa ia. O le nganga pa ia wa whawai. O ia na te ina i tantou i mea tonu. O ia tupu ma iai le me moni. E le whaingo fia langa klea kako, ti klea kako, le nganga pa ia. Ai vai aku si mea kako e whai. E le onga kasi markus pa ia. Whamanuia le tua ia te oi. I am so grateful and I'm so humble to the Lord. O no lava no what the tala le tua. It's not about me too low. It's not about us. Ai a whai ole wala ua le tua mo Samoa. Wha ngaina le ola wha tau wa o le tangata o lo tala noa. Tu wha whetai ta mai lo manatu mai. Wha malofo i wha whetai Samoa lo manatua mai. Nei pol kalame i lau te talo. E leo se vi ingo tātou. E leo se tala ingo se lotu. Ai ole wha manatu ia te ohe tau ma talo tau. Ole toto na wha tau. Ai oi ole toto le tua. Le isang sala le ispepelo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O ela ngona ele alofa le nei atua. Samoa. O e langona e le alofa le nei atu e le isianga sala le ispepelo. I ona whafonga e wa ia saua, na ia saua male. So le i whakanga sau. Ai whakau ngufo, e whamitala tuspaia. Na whaia male oli tau langa nai lungo san tau. Beautiful sole. O le me fwoi ngāri Samoa. Ai au ngai le tu, se whai male ori. E wal whaia wha, kaul koko soa, whai o kako whai ngole mea sole. Au fwoi le fwoi sole am kwai sole. E wakwara mea wo. Hallelujah. Ele makiva le tua se mea Samoa. Ele manga avoi le tua se mea. E pawal me manga o ele tua pe afuol maliwo Yesu. You. Amen. As a person. Na maliwo Yesu mo oi. O mea lai le tua uma. O tana na tuspaia. O ia chao le lalolangi ma mea uma. Ai o langa manguia lo loto mai la ngona ina le mawalunga le maliwo Yesu te salamo mai fatu tu ia te ia so le ngale awa ole oe e ke fo o ngale awa ole lo me fai ngalua tu ale nganga le tu ola na tupu ina wa salamo moni ma fatu tu ia Yesu ave o matanga ta fatu tu fo ai le nganga pa i ole me fai fo ina le mena o me la ia la tupu e vai ia tanga ta fua o le nganga pa ia pe tal no le tu si o kaltia o mea langa ele awa o mea o fruit. O fua e fua mai ina ua a fio le nganga pa i o le tua i tutonu o te ngata ua salamo moni ma whatua tua ia te ia. Kele ia lau fia salamo. Kele ia. Le van kongo sui le peso kele lopo sui pe ia as far as I know ele sui ia pese la wali ia e pese mai o te fia salamo. Ia fia salamo. O le van kongo salamo kako. Keo fo se fai fia ua whafonga. Ne usua le la tute levan tauna tu musu la uso se sole se si deu fa ka wa se o nga ko fa ma ko mai sa so levan ka ko sal mo su nga pesi ya la fi sal mo la fi me ai su fi sal mo o le fa va o se oli ma le pafi e gele mo faia ai le faia le tua a fer tala tu spa ele faia se oli mo stanga so wes ole le pafi ala le me la tupu o le mo kwa kumua to tele tanga tala fa noina ma fu sia wo o ai Yesu na fo ilo na soifua o sila fie le tua e to tele tanga tele mana ia o le fight tenga na le mele o le self righteousness o le tangata e kalkongu ya Yesu ai mongo ku foi masio le lei kalkongu ya Yesu ai mongo ku foi marsabaki kalkongu ya Yesu ai mongo ku foi marsefuruai kalkongu ya Yesu ai mongo foi se fai o fuia langa o fuia le fai merkus pa ia nga fai a longa ma e fai tau nei tu singa l'apostolo filfilia monu ese o Paulo mo Samoa ele ai mania wa onga fapenga e finko o fulau ke kele fapenga fa umiko fila kele and all that o fela mai ngi me a wone ngalo fe mertanga tau le tua o le tua na sonia i tatou e te tau ona fai tatou mau auna o le fenga nga fou it is a must ona fai mau auna o le fenga nga fou o le lava tatou tau ona i le tua le o li liu a wala au ngai ka ko i le tua e ola kako ile a wala fou.
La wala kuaya. La kol kaka masiang kamai. Povi masiang kamai. Mamoe masiang kamai. Asingi ma Ia sa vali oi ko inga ia faile o sier kaulanga mo lengu ia maleri foi le fai kaulanga ke mila ile por kalame le malulanga falsavi ia fa foi a kola el fai kaulanga sidi le kai mi kalal kuspoia tato e ko ya lumo se me fa penga il falsa ne ai o lo sa ili le tua le tama ie chapua ia te ia le nganga o le nganga fa vai ile me moni tu si Samoa ia fe mo le fa maoni ele le fa maoni lo o le memoni la ngam fenga fa maoni lungo le mele mongi o le memoni o Yesu malana upu pa wa yo me prefer yellow pule o le memoni po le upu moni and it's Jesus and his word ia po upu sa no ina ma feta la yele tua mai le amatanga e o le ngatanga vi yele pa manu ile tua ia te ole nefia ia o pasi ka ko kami ka kalaku ai ma lo le sa ai ma lo ale tapu ai mai bi ele li yo fai ma avesa o a mingi ai fa fonga mang wi lo loto ia avesa o fa fitai le tua o ke mal ka ke lu mafuka o ke ma haleluya e o fur ka ke lu mafuka nga ke fa fonga nga ke lu fa long fa ka sa finga ke lo longa te talo mo na tanga ma liu fo Yesu mo tanga na Haleluya. O nge pe ole li le oi. Oi fole ngol ko ingole. Alu ka ole fe au sole al makwa. Me ale ngol ka ole fe au al makwa lo ko le lo fa sole. Ai le ngol perfect le nga. Ska mo yonga Alu foi ka fe ko le le usika i sole. Ai usika i foi a se fe au. A sa lo fe au, a se lo mal loko. Haleluya. Ora le menga kupu. Ia nga Awi fwale ngufe ko aki si ki ka yonga nga si la nga ke ia le falo ngakua ko shela bo vela sia ia fangela se tu lo ka mo vele pe ma ko le o ki mai lunga ia ulu voi vi ia le ri la ulu pele la ulu man doesn't worry me at all na le fa fetai le tu no lona lofa tu no what's coming it's real. Hallelujah. Uno pole. Akala kuspaia o nginga sa Yesu si kilanga kalesia. Eli uo tato tino ya vai la manga ya. Ia ngo sa ia ila ia nga O voi fa pe ka oversize. Ia po me ia ka katsla kiki vele ka fa pa lengi le me. La nga oversize le me ya nga lo moi lungo kuspaia ele fa ka wala kuspaia. Ele le fa pa lengi vele. Ia le li. Amen. Amen. Mon viele tu ya tole ne fiafi. Se le lofo ne tua. Kau kia le lofo ne tua. Mai ala matanga. Sila matoto ye i mea le tua. Hallelujah. Pese ia sau le mewa. Wa poloka ia pe wa feio le sa whakamo ea mai le. Whaongai le tua le kaimi. Ele ingaka inga. Ia ngalua mai le tua lesi. Ngalua mai le tua lesi. Hallelujah. Praise the Lord. E ia le fina ngalo le tua fese kupo isa la elu ia. Nga sawa kupo mo mua whale kongo koe piki mai lesi. Koe lou mai. Na o ai lungo sa taulol por kala mene na. Mai fam talanga tus pa ye Samoa. O le fina ngalo le tua na wai mai fainga ese. Amen. Ai o naso ngata ai wa awala mai a Yesu. Na sawa se yo ya Yesu. Ngolo ya Yesu. That's it. O le unga na. Ele ko Yesu si fe aungi ya lo foi fa pese si ko kasi le si perfecta le ka mai. Ia ngolo popo al ka wam fai vai o ele uso vai el tua fini ia o Yesu le chari a foi un akfa kal se perfect ia ele salamo ia ka lo fai ele mo fai o ngo fuanga la ia ngai mai o le to sa o le tua sa ia ia le li lo fale tua ia joy Samoa what you bele anga le tua ia joy Samoa. Hallelujah. Watu nupele. Hallelujah. Ya we shida kui shika ku wakungu. Ya mokwa ya kake le ofu kake lofa. Tate le ofu tate lofa no wa leva na moli ma wel tu spaia o soifu nga fa penga e fai ku unga o amela fai ku unga e tu puchele le mala tu puchele mala mi ole e fai la ku unga la woria. E foi al ku ngola ka mai ke vai la ka mai lo ni ke mi mo kwa
Omi leo koko ya. Ia ai. La vai ku unga mala miolanga. Ya, Samoa lo watu nupele so se Samoa fa fonga lo te leo fa te vai te lo fa moni a Yesu. Awone vai lo te talo mantua Samoa. Tio tato watu nu. O le whainga tau Samoa ma le whainga malo. Let me say this again. As far as I know, lata sa iringa. Whainga malo, kumu kanga kaloloko e lingkanga ka usala mo mongim ka lia Yesu. And that's the major problem with mo Samoa. Tala tuspa ia a pule e a mio tonu e a ko file mu ole mea. Ai a pule lo e peise ia sa ole mele whaia e a kengsi le tua ma le uska ia lo upumongi. Ta lofa. O e malam Samoa au no male tua. We are nothing. Amen. We are nothing. O me fo yolo iai se tu lo we lo whanga solo inga matutu lai mai whainga malo. O mena se tu lo. They are just positions. Wa naone tu langa ai whawhetai. Au yel tu spaya. Ai mauala tangata ia le fo tu langa ai siri o nga ai uli ima fusia o ia le ola e whawhiawhia le tu e matau i le tu na ia. Mua i salamo ma whatuatua ia Yesu. O ka se manga ia ai a whai ele ai, o le akalanga, e pese ia lo loku ma me whai ma upe whai, ala ma kua le ai ia. O le matua le monia i lumo le tua, Samoa tātou te le palafua le tua ni tātou upu. Amen. Ai o loo wha pale pea le lofa tu noa o le tua. Te tai o Samoa, tākou ke le palafua le tua ni tātou upu. Ai o loo lofa mai pea le tua ia te oe, ia te au ia i tātou uma. Amen. Samoa lo watu nupele. Hallelujah, le ngate le whainga malo yo na tai. Whainga nuu. Pule ka mali. Whai launga. Mali. Makai. O Yesu le tali. Amen. O Yesu le tali. O Yesu le tali. Kako ke le mawhaial ko sa lo angai mai. Yo lala ngai ke mawele lalo langi uma malo na matango fie. Lala ngai. Ai mai mawe lo se fu. Ale manga yo le me kupul ka malo le paulo le tangata le so le sola elu ka malo e sa alu se sele me. Ono lo na le mala kai al mala. Pupula maka ve mai aso le oi. E ve mai le upu, e mai le si fofonga. O Yesu le te fai mai le fai ye Samoa. Can I say that again? Le e fai ye Samoa. Nga pepese e leo Samoa uma, to i titi ani tangata Samoa lo o la mata ta mana ia le maliu o Yesu. O le toa tele e launga ia Yesu, e pepese ia Yesu, e te talo ia Yesu, e whekangisi fo i makau Yesu. Ai lo fai letu au skai le upu. Amen. E leo le launga ma le pese le upu e leo skai. Praise God. Ai lo fa Samoa i letu au si tai. Tau tinonga le tamaloa leo te tau to e au Yesu famtalanga. Le Samoa ngoia saulu. Ko la ko mo le special ko ngo mai o lalo fina ngalo li o la le mete mana tu mai ya nga kulo kulunga sawe. Lo fa nga ingo Oh hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ka kingo lo ka malo nga ingo popula mata fa mai. Filipi o mesa nga ya chawa sa mesa nga ya peritom le po valu o le aingo Israelu o le tu aingo Beniamina o le Peru sa Peru le tu la fono o le Farisaio. Wow. Enga nga umonga la umo meia fe memel ka malo la pisi uma meia ona ole mawalungo Yesu Kristo. O kau elo fai kau nga mau pele ai Samoa. Fai fe au kai o kau lo fai kau nga mau pele ai. Penga kau ye ai po fai nga ka lo na le tamau ai nga male malu ali. Upo tanga tole tua o te le fa fia pe ai tanga ta ina ne le ta ua o se au na le tua yo le nga ka o ma fa e Samoa fai fe au yo ko Sunga fa fe nga kau langi yo. O fe nga we. Ave el fa momua malo e ka u el fa momua e se el fa momua pe fa momua ko ala ele manga il kanga le tua mo le sky foi le po le tua. Yo la fa momua la kanga por fa fe nga foi le sky nga le tua. Ia le li. Na la fa ta vita le upulea. Ia saulo le tupu momo Israelu na lafua fetau ile la fonga asia na fa wina saulo ile tu e wianga le usika saulo au saulo fa winga le tua ia ka kola
Ia nga oso ale mema ia o vai mai o ku pe ole au nga foi nga fa o le tu ia ngo fa o le vala winga le tu. Maria lo loto o teita. Ia la oso fa o le tu e le uska ile tu ele vala winga le tu. There has to be a what? On a vala winga. E foi malona confirmation so stangata vala winga le tu. A tautala tu sa male upu, au auna tu sa male malosi wa foina. Ai leo kaukala ku sa male leika mai o, ia sa ulofa isianga me o. Ia ngā alua leo kei mea koa, e launga ia, e le fia i o asia. Ia wafulanga leo faile mea le fia kule tu e fai. Ke le fai fia o ia whaafonga nea fia fiki ngā ola kou loko, e whaafonga matoto, ia o ngā mo oe. E filfide ki ngā, that's yours. O launa filfide ngā ele ngu titi tala noia te oile lofa. Ka ko ke le ulangia le tua Samoa. Ka ko ke le ulangia le tua. Praise the Lord, praise the Lord. Ne lau tue pa i lau fa soa le mal fa maulalo. Ia ono wala au le tua lo taula fa tau waa. Ta te fa maulalo foi te le tua ono lana wala au. Ne ko umi se kaimi a. Praise the Lord. Praise the Lord was avalia wa just over 10 years na wa oima. Fetalai le tua lo taloto I se fe au. Ia tine no te whama ulalo e leo mawai o mai lava le nei aso. Ma aso te toi. Ele te mino mafuta le tua mota. Nau vetu ta maa. Pala ale mewa toi. Bala wina lo te tangata whatawa. Na tate manatu fo tele fo uso au auna. E fo tino mantutua wa leva na ngā lulue. Hallelujah. Praise the Lord. Wa le tua it's not about tole. Halu foi le loku, kele le mea sola, kele wa kile le ngumi o le mea. Alo tala na loto te talo atu I le tuam te tala antu a tali mai le tua lo talo tu ngalua melo na nganga pa ia lo talo tu. E wa kile ngoka whama ulalo wha mai a tali, I know. I know wa tali. E ana whape, whalongo mauska ka ienga mua ia te o kele koe wala winga oe. Sa molo watunu pele so I se whaife au so se kai o whafafonga. Hallelujah. O le foi make ti o lai mau ma le tua I lo loto. Ai se ha. E le onge kangaka le tua o le usikai foi au I le tua malana upu moni. God will call somebody else. Ai a fai o te wha maulalo pe ma tauwhi maulana upu moni. Le upu moni le tua. You know what? You can only disagree, but you cannot beat the truth. Ia le mawhainga whaisinga le me mongi, I le ngalua le tua lo whangaine, tau ia te oe, le mawalungo le maliwa Yesu, nothing else. E le koe whapapoa sisi mea le whaalukanga, wa umon ta pena I lungo le sa taulo, wa nao Yesu na wha sa taulo ina, ta puni lo maltuspa ia. Amen. Hallelujah. There is no Jesus plus te tonu le whaalatanga. Ai a whai o ngai kawalanga la waunga ngai ke loko ele Jesus plus. Yesu nga maliu mo ka koe ko anga whailo se furuai. Kausi te sa paki and all that. No te so soa tua man wha maulalo. That is a different gospel. That is not a pure gospel na saula apostolo e wha matala matawalanga mai. Yesu na whasataloina o le fatu leo le whiau o le fatu o tuspa ia. Moli mawina e tangata. Amen. Hallelujah. Ala mawalunga nao me ia lua a. Perfeta ma apostolo. Perfeta na valo ia mai. O lau apostolo ia o mai loka mga. Establish love me lau por tuspa ia. Na o tu le whaavai. O manku le whaavai. O apostolo ma lau perfeta o le maatu li manu o Yesu ke viso o kako. O le ngaruru e whainga le whale piko ilunga. O umalanka oko. Whaavai. O le kalesi o manku. Mo iai perfeta tu iai te tonu ono e sa valo ia mai malau apostolo filfilia fa pitoa as fulua pa ule ko kasi e ko pick up les ko kasi ko ia fa ko se fululua la apostolo tamai mamo ai okos ko kelo lau fi apostolo le wo ke mingai. I'm not afraid to say that Samoa. Okos ko kelo lau fi apostolo le au le uska kai le pulmonia le tua. No wonder why fa mai a Paulo ia kalatia vale ai nga amaka fa le nganga ai umangi ko fa le kingo. Nga makau manguia ya wa mangalo fo ka mau ainga male fia maluali male fa mawalunga fa le longa fa valvalea se tu lo ke ia le fia apostolo se ka ku fa kau le kuspa ia ya wole anga le fa fia ulanga mau lalo ke le kulanga le fa fia mangai la apostolo ke susu ko mai ia fia mai man, stay humble. We are nothing Samoa without the Lord. Amen.
We are nothing. Akakofia malo e makakofia fa maululunga fa valvalea ngale sia ngol mali wa Yesu. We are nothing. Amen. We are nothing. Praise God. Hallelujah, Lord. Te ele tu tanga te fa ma walunga e fa ilona lo fa tu no le lo tu tanga te fa ma walalo. Amen. So malia yo menga lo le. Stay humble. Amen. Ma usika yo pumongi. Se so malia. We are le tu lo loto. Fa you fam talanga nevia. Te pa ye si tau tino mai fa pena. Man, I would love to. Samoa. Ai si Samoa fa fonga lo leo e ngalu e foi singa luenga. A fai foi na te ola lupu moni. Man, I don't mind. Te sau te auna under your leadership. As long as ke ola lupu moni le tua. Amen. No se kala ingo se loku. It's never ever se kala ingo se loku. Al tala ingo al maliwa Yesu. A fai foi ngalu e tu le tua. E ke su mai ka ulima fakas. Ia. Ala me ke ngofo umi ai. Eskala ingo se loku, man. Amen. Hallelujah, Lord. Pamanuia le tua ia joy. O le valaua le tua le no te tūlai. O te whaftaima le lo te whamaulalo iso au au na foi o lo. Tu tu whatasi te tonu fo nei nang o le au amnanga. Ia, ia le li ngal whafkaya mal whamaulalo. People come, people go. Ia, o le vai, o le whiwhiringa nā tangata. Ai, o te au nā mal whamaulalo tu se malapu moni, tu se mal valaua le tua. Ia le li. Praise the Lord, praise the Lord. O le kamba le kou, ko ese a titi i le tangata, pe awa yese me o se se masasi a i luma o le tua fatasi foi ma le tangata. Whamau lalo lo ta loto i le tua. I have to. Amen. Po se me fa o sasi esi o tō lua ma si au whanau. Ma tu te whamau lalo. So le se me rilo si whanga le tua. Praise God. Ai a whai lo pumongi le awa winga mo kaola inga foi ka ika mo ka inga. Ai le fia ka pe fia fai fikaration me ka ma fia ke vai. I am very, very sorry. Ele mai maua se kone o ke whako ese se kangaka. Pe a fua le upumonia le tua. Sorry. Aisea, ia lau kangolai whawhiawhia o e whawhiale e ume uma. Whawhiawhia le tua e ole ola mani malosi le te soifua mai olai. Amen. Anga le lei le tua ia te oi. Wa, too busy ke le kakou. Too busy, trying to live a life to please other people. Instead of living a life to please the one and only. O le tua e ume uma ala ia Yesu Keriso. Whamanuia le tua ia te ole ne fiafi. Tātou te whatawa. Tātou te vai tau mawhai. E wala papole. O lo soi fua le tua tātou te ato toa ai. Amene. Hallelujah. Menan whai meltus pa yan sila fia le tua. Kaku ke le mawhai. Whai mailo ea. Tau ala lo whamau. Lalo mai whatua tua ia te ia whai mailo a. Tau a mio tonu wina fuaina. Awola. Makau kia menga. O kapangila kuspaya. Paro along sai. A kaule menga o tau a mio tonu wina fuaina. O tik lea mai le tua le lana upuina o salamo moni le tangata ma whatua tua ia Yesu o le na maliuwe mai. Pe ia o eskangkanga e whangau mea ke leanga sala. O le winga na lopuna. Tau a mio tonu wina fuaina. O le leima le tua ona o le toto na whatau ai o le toto e le eise sala. Amen. O maua malika o le mea. Hallelujah. A fio le nganga pa ia. Fua i o le tosoan sili. E le ngata le tosoan sili mai sau whaari le anga sala. Mi tonu whamasinonga o le anga sala. Kasi a le anga sala. O le whatua tu o le tangata ia Yesu o le na maliu. A mi tonu la te fo Yesu lon tama. O ia lava o le tu o tama. Whamasinonga wa umana laule ungo sa kangi. Au kako le maua lewa ngō sa moe whamau lalo ai. Ma toe fo i le sa tauro Keriso. Amen. The only answer. Praise God. The only answer. Te le lava tia to sa lo angai mai. Hallelujah. E iei me ke kele lava lo angai mai e lua Me mua lea. Ia, o le sitianga. Me longa lua i o le whasalanga. Ia kako ka penga sikianga. O ki ka penga le whasalanga. E voi ka ngaka o au fai mai a misi ka kou sikianga ia. E le makal pelunga e ola i lalo e fai mai e tipia e sea e se tulou ia. I ulo tangata o no tangata. So ia la oso kipi. E o al fai ngō fiele kako kia wau ngai ale. A fai la ke misi el fai ngō fiele. E o al kamai ki ngaulo. A au mal kamai fulolo. Vai mal kamai fulolo. Maka wele loku wai ia. E o as kamai kala ke le melta ia wele loku wai mai le. Ia la whawhelanga e alu lalo makal pelu. Under the grace of the Lord. Wow. Ngā le whamau lalo a. Amen. Ngā whatua tua ia te ia. Stand boy.
Fai le nganga pa ia ua sio la ioe mai ia ua wha mau whailonga ina ai le tangata o le tua. Ai awala ni ngalo ia tio, le tangata le usala mo moni whatu tua ia Yesu le maliu. E le whapela ua veka kum whana o le tua. Tangata Kirisiano moni ia. Ne whapela o la le koe mai ai, whapela o la e alu luala, e kanga koe lau kanga, ke ia ngai alu, ngai moe le ingi mei lau kanga ia la isoli. A felesi kanga, le ia le whapela ngasi ka kumea. A le usu ia no wafi. A le usu ia no petrol. A le usu ia no bread. Se iwa ngai le alofa o le tua. Ie whaso so mai, ia wala se de mo kiva le tua se mea. Tau alofa sanga e whawhiawhia le tua. About you and I, don't worry. Le tangata o le tua. Awa ke pole, o le piko la aunga le tua mai ya, kango oe whamele tua, kango oe whamua mai ya ua tali, ya whawhine, whamua mai ya, so kango kula e keu oe keu whakupu mal keu whakamari, ya, o keu whakupu mal keu whakamari, e kalango i Samoa, ele uni keu whakupu la mea, no way nia, ile mengo le keu whakupu, o le mea apa mai le tupo, e keu le kangaka wa salamo moni ma whatua tua ya te ya, keu wala oe kamanga ilo whalongu a, ko file mua lo mozo le, ele file muna le tua fe melo paulo ya ole na wo o lo mativa wo lo tamau ainga wo lo fia ai wo lo maonga wo lo kele mea wo lo lengi mea ale la unga kele lo ku fa lenga prosperity gospel a peche ya le kuso fa le moku peche ye le mangwia oi really we malam lama yo me manga susungu ale kusko farsake le apise ele really ale uma susungu farsanga alwele 4 milionga ale polonga kanga ye fai really kako kele palafu le tua just by quoting scriptures ya lofa le tua ya te na maliu Yesu na maliu Yesu loto Samoa ele maliu Yesu fa polonga kako ala ko polonga kako ia oea ia ilo le fiola ila lo le lofa tu no pure freely give ai sa lo ko ila sa lo konga ele se sa lo konga fu e fa ele me vi kama lo matua o le sa lo tonga ya tile na o le fa fi ile tua amen to love and to serve to mau all of mai lo tato uma fa manu le tua ye te o Samoa fe lava lo e fa fonga mai ele nei por kalame na fi talo le lo fo le tua se tato tu pele yo na tanga tanu fa nga malo yo na te tai la foi loku maliu Yesu ele maliu fu o Samoa ya uso foi matapo inga so se Samoa mantua nei por kalame lau te talo kako kile ainga kako kile lo loko e lo pumoni lo manuelo loto fa malo fa tani of te talo mai tatu ngaluenga fai fatasi na tia lo tatu fatova ang le foi le tu la wauno lo tu te na fiafi mala ainga ya so lo fatova foi o neima tam martinao o tamaiti ya sia pele ya au le uso foi lo matu tu fatasi lo mo le tua ya na tia lo tatu fatova wana ya wauna fatova but it's an honor to serve the Lord and to live under His grace and His grace alone. No fight to tell on nephew. Filo matu tua fa malo fa fitai. Lord, Father God. Not fa fitai man fa maulalo no lo fa tu no. Amen. Tamai monia le se no awe. E fai fua. E machala fua. E ngalulu e fua tama. Pe au no malawa fio. E fa fitai tamari ngalu lo nga pa ia fa fitai lo upu. E manino ai me uma tama. Awa awina ili changata. Ina ia au na malfa maulalo au na tusa malau upumoni. Au na molo molo viinga. Au avea mafamoni hanga mosio matu watunu pelo Samoa. Ele ngate le so singangana so se lanu so se tasimfaina au ia se moli mau. Fama natu le mawalunga lo fatu no ala lo maliu Yesu. Amen. So matu watunu pelo Samoa tapena ina lau falo tanga fama le mole manua mo le avanoa. Yona tangata nu, yona vaenga sesi. Tapena ina lau fala tangata mafa mole ale lau upamoni. Hallelujah. E shiri wala shiri ese lo wala fatu no le mele mafaya tangata. Ele se me fanga tai lau afio. Amen. E shiri atu oe male fama ulalo tama me uma. Hallelujah. Matu watu wa fama mole au tu wa vanolo wala fatu no. Amen. So matu watu nu pele fama mole. Ya uso malta po inga tama. So se man to Samoa mantua nei por kalame te talo ono la upumoni. Fa manuia tu sa mala upu tama tono le ministry. Wa olo fa falo lo nga tia lo matu fata wa tama. Le aingo fatu tu lo tele so se nganga so se lanu e utapo ile nganga fa vai le memoni.
Bless them according to your word. E le whangaloina lo nua i sa ra elu te talo. O ao lo fai whaalo loa tu sai malau upu tama. Amen. Ang lei me umatama. Hallelujah. Ma te wola whata wai aso te toi. We are yours and yours alone. Praise God. Under your praise. Amen. Leading Lord, by the power of your Holy Spirit. Hallelujah. Ia vioi. Awhetei tele. Tu mau ia te ole vinga. Ela ia Yesu whaftai. Praise your holy mighty name. Hallelujah. Amen and amen in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Leo tu la mele tatu te mili wati le nei fuvanga la fiafia wa tolu minute wa te aile tu la ese fulu ya ma ole te volunga e fuli na ole te tua sunga le whawhenga misi le fantua pasta titi salepea le ngata whanur whaletua i atania salepea ya male tato por kalambele na ole manu malo i upu moni ya matango fia le upu fola le atua le nia fiafi Faile ma fa malo si au mo tatou ia pa fa pele mo si teimi te asia ele man ta pa ile ne ya so no ni se fufuanga fale ainga ia ma tulanga inga ruenga avi ia ma fa teile tu ile au ona ia wana au ona pe ona ia le tanto por kalamele ne ia fiafi male upu fola le tua nisi vaenga e te fia maramla matili ai ia ona ngalo le olo fitu ono fa luo o tasifa o lua fitu, ono whawha lua o tasi wha, ia, o le telefoni le nā le sunga le whawhiangainga, pa iei se vaenga e te fia fisiri ai, ia, ma se vaenga fui e te fia maramla mai, ia, whaingofio na tali atulana au auna, ia, e ala i se ofisili ma le whiong pa ia le atua, ia, ma fsusuani fui moe, ile ne afia. Au lewa
Tula ma le tātou taimi wa 5 minute o te asifuru au le itua le tātou tautua. Whamanui atu ia le nei a fiafi Saupista whaftaile whatasimai le ngata foilea tia tu ia lofa tele atu whatalofa tu foi ia ile to telo nisi o tātou paanga pe o ne iai alo sina ati tasileta ia seto ma lorso i fumanuia ia ma ila to umalawa pe o na maua mai le tātou tautua ma le tātou porklame ile nei fo ia fiafi o lona a susa ia ma ole taulunga fo le nao le tātou tautua le nei a fiafi moli atu le whaafitele ma le whaamalo ia ile talia ino le tautua al radio Samoa ilo monta malau lawa le ngata fo ilea ia o ana uauna whaafeangainga pe o na whaatasi mai ia mafsoswani mo le tātou tinu e ala i le folo flaina o lana a fionga pa ia i le nei fo ia fiafio lona susa. Na mtua whamanatu atu le telefoni le sunga le whaafeangainga pasta titi sa le pia o le olua fitu ono whawha lua o tasi wha. Olua fitu ono whawha lua o tasi wha ia pe a ienisi vanga e te fia whaafsili ai ia ma e fia malamalama i le fionga pa ia le atua. Whaftai amosa mai melepone alofa atu manuia tele malolonga o le neipo le ngata foilea alo sina ati ia maritato por kalame ia manuia malolonga o fiangai maritato tunu le nei a fiafi manuia foilea matanga o fia mangaluenga i le aso atai o tato tu e whiroai i le alofa mlanga le leio le tua sau si whanua seu seu whasoi fuia Ai oe i tuai i a ao le matai Tuai i a ao le matai le iriso Yesu O ia o le ali i o le fi e mu Uso e o ana nafi e te leto e mama mai Le taimi nei e te fili fili ai o lona vi o mai Tu te leiloa le taimi e tu mai Ai oe i tu mai I a ao le matai Tuai i a ao le matai le iriso Yesu O ia o le ali i o le fi e mu Uso e o ana nafi e te leto e mama